ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takda siningyala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules sa Hunyo 12, tuig 2024. Subong adlaw aton ginasaulog ika 126 nga pagkahilway sa pungsod Pilipinas. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa madalaguan karon kag mga nagapahuna nga mga balita ang Iloilo mag-showcase sa Cry of Santa Barbara sa Independence Day float parade dito iya sa may Manila. Sa Gangod Kabalita, General Martin Delgado nang ininspirasyon sa iya great-great-granddaughter nga si SB member Delgado sa pagserbisyo sa pumuluyo sa Banwa sa Santa Barbara. Sa iban pa nga mga balita, pagpabilin sa peace and order sa syudad, ginkompromisa sa kapulisan. Ginpromisa sa kapulisan kadungan sa Independence Day celebration subong adlaw. Vice Mayor Jeffrey Ganson ginbuslan si Mayor sa programa. Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 nagpatahag nga wala sila sa kontrol kung ano man ang matabo kung mayara sa nagbisita nga mga politiko kag sa tion nga tagtaganay sining aid for individual in crisis situation. Muni madalkuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalaga sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Nagabusong bala ikaw, naga-breastfeed bala ikaw, nga abumod sa nagapamangkot ikaw haw. Kay ang latest information sinadri naton Banwa, no? Atensyon sa mga nagabusong, atensyon sa mga naga-breastfeed. Nalakip na ini karon sa mga benepisaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps. Ini matapos ginmando ni President Ferdinand Bongbong Marcos ang pagpalawig sa coverage o palapad sa coverage sa 4Ps para masiguro ang health sa isa iya ka bata o isa ka lapsag sa una sining isa ka libo ka adlaw. Una na nga ginduso sa DSWD ang nasambit nga pagreporma sa 4Ps atong Pebrero kung sa diin ginapatasan sini nila ang cash grant sa first 1,000 days or ining ginatawag nga F1 KD para sa mga bata. Bangod man sa pagtaas ng purchasing power sa 4Ps beneficiaries, malikawan ang malnutrisyon sa mga kabataan. Sa ginpanikayin sining sectoral meeting, inaprubahan ni President Bongbong Marcos, no? Ang nasambit sining hagna sa DSWD nga mag-partiniser sa ayuda sa mga nagabusong kag mga naga-breastfeed nga iloy agud mapasiguro nga matagan sila sang serbisyo, no? Serbisyo sa ila sini kayong lawas kag matagan sa igtulupangod ang ikayong lawas sa mga kabataan sa una sini nga isa ka libo kadlaw. Sa idalom sang nasambit sini nga programa, isa ka 4Ps beneficiary family ang makabaton sa daycare kag elementary grant 300 pesos kada bata kada bulan sa sulod sang isa ka bulan sa kondisyon nga sila ang eskwela. 500 pesos kada bata sa isa ka bulan sa sulod sa 10 ka bulan kung ini sila ang yara sa junior high school, kag 700 pesos kada bata tagsa ka bulan sa sulod sang isa ka tuig. O ti para kuno iya nga mapasiguro nga
Ngayo ang ikayong lawas, hindi makangkon sa malnutrisyon. Ang isa iya kalapsag, that is why included na sa karon ang mga nagabusong, ang mga nagapasuso sa ginatawag sini iyang Pantawid Pamilyang program, no? Pantawid na Pamilya Pilipino program sa aton sining mga kabombuokon ining 4Ps. 57 minutos na nakaligad sa takna sining las 11 naglabot na sa 146 ka mga Chinese vessel ang nasiplatan sa kadagatan sang West Philippine Sea humalin pa sadtong Hunyo 4 tubtob 10. Sa nasambit sini iyang numero 108 diri ang Chinese Maritime Militia Vessel kag 22 ang People's Liberation Army Navy may arasan 16 ka China Coast Guard vessel sa aton sini karon nga mga kabombo. Si President Bongbong Marcos gani naghambal nga dapat kulong Pilipinas maghanda na batok sa mga external threat. Ano ay hanang ginapaminsar kag ginapaabot sa aton sini nga presidente? Ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon ang padayon sini ninyo nga bantayan sa padayon man nga pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo bantayan mga dalagkuan mga balita National News sa bahin sa Bombo News Center kag pagbalik detalye na sa mga nagapaunang mga balita lokal diri sa Bombo anay sa udto paganapo sa Bombo News Center. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets, ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords, hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka Philippines, fully komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, Hunyo 12, taong 2024. Ngayon po ay pinagdiriwang po natin ang ika-126 na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. binigyang pugay ang mga Pilipinong lumalaban ng patas sa pang-araw-araw na buhay. Ang Armed Forces of the Philippines naman kinilala ang katatagan sa pagbabantay sa teritoryo ng Pilipinas ngayong araw ng Kalayaan o Independence Day. Pag-awit naman sa himno at panata sa Bagong Pilipinas, kasama yan sa programa sa Luneta, kaugnay ng pagdiriwang ng 126 Independence Day ngayong araw. Samantala sa iba pang balita, grupo ng mga magsasaka ay kinababahala ang banta ng China na paghuhuli sa mga trespassers umano sa West Philippine Sea simula Hunyo 15. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board naman nanindigang hindi na papalawigin pa ang Provisional Authority to operate ng unconsolidated jeepneys. Samantala, si Department of National Defense Secretary Teodoro iginiit na hindi Pogo Hub kundi Scam Hub ang istruktura na sinalakay diyan sa Mayporac sa Pampanga kamakailan. Sa international news naman, Amerika inalis na ang ban sa pagpapadala ng mga armas sa controversial na military unit ng Ukraine. Abangan din sa ating sports balita mamaya ang Dallas superstar na si Luka Doncic tatanggap ng painkiller injection bago raw ang Game 3 ng NBA Finals 2024 bukas. Sa balita naman sa lalawigan, si Vice President Sara Duterte pinangunahan din ang paggunita ng ika-126 na araw ng kalayaan sa bansa, doon naman sa lungsod ng Davao City. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tunay na diwa ng kalayaan ay makikita raw sa bawat Pilipinong matapang na lumalaban araw-araw. Ito ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng pagdiriwang ng ika-126 na taong anibersaryo ng Independence Day o Araw ng Kalayaan ng Pilipinas.
Sinabi ng Pangulo na mula sa pang-araw-araw na pakikibaka ng mga karaniwang Pilipino na masipag, matapang at malakas na humaharap sa mga hamon araw-araw, ay dito siya nakakakuha ng kanyang inspirasyon. Kasama rin sa kinilala ng Pangulo sa kanyang inilabas na mensahe ang katatagan ng mga kawal na Pilipino na anyay patuloy na nagbibigay proteksyon sa bawat pulgada ng ating teritoryo. Taglayan niya naman ito ang matatag na paniniwalang ang mga Pilipino ay hindi kailanman magpapasakop sa pang-aapi. Kasama rin sa binigyang pugay ng Pangulo ang mga magsasaka at mga mangingisda na siyang nagbibigay ng pagkain sa mga Pilipino, gayon din ang dedikasyon ng mga guro na siyaan niya ay nagpapanday sa isipan ng mga susunod na henerasyon. Pakinggan po natin ang bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binabati ko ang lahat ng mga Pilipino sa loob at sa labas ng bansa sa pagdiriwang ng ika-126 na anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Isang karangalan na mapabilang sa lahing Pilipino na mga ninuno ay magiting at nakipaglaban upang maibalik ang kasarinlan at kapayapaan sa ating bansa. At bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyaking hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pag-aapi. Sa pagharap natin sa mga hamon ng modernong panahon, nawa ay pagtitibayin natin hindi lamang ang ating katapang, kung hindi pati na rin ang ating pagkakaisa at pagtutulungan. Mga kababayan, tayo ang muka ng bagong Pilipinas. Sa sarili nating pamamaraan, maaari tayong maging bayani ng ating makabagong panahon. Gamitin natin ang ating dunong at sipag sa bawat gawain. At ang pinakamahalaga, maging mapakumbaba, mapagmahal sa bayan at marangal tayo sa lahat ng oras. Habang binabaybay ang daan tungo sa kinabukasang puno ng pag-asa at oportunidad, tungo sa bagong Pilipinas na matagal na nating ipinapangarap. Muli, isang makabuluhang araw ng kalayaan sa lahat. Mabuhay ang malayang sambayanan ng Pilipino. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas. Bahagi po yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay yan ng pagdiriwang ngayong araw sa ika-126 na anibersaryo ng kalayaan o kasarinlan ng Pilipinas. Samantala sa kaugnay pang balita, pinangunahan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagdiriwang ng ika-126 na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan doon sa May Luneta sa bantayog ni Dr. Jose Rizal. Kasama ng Pangulo sina First Lady Liza Araneta Marcos at Presidential Sons Congressman Sandro Marcos at Vinnie Marcos. At naging bahagi naman ng palatuntunan para sa Independence Day celebration ang pag-awit ng himno ng Bagong Pilipinas na pinatugtog kasunod po yan ng panunumpas sa Watawat. Kasunod naman ng Bagong Pilipinas hymn at ang pagbigkas sa panata ng Bagong Pilipinas. Ang dalawang bahagi ng programa ay naidagdag sa bilang ng programa na ginagawa sa mga nakalipas na taon ng selebrasyon ng Independence Day. Kung matatandaan naman, nitong nagdaang araw ng linggo ay naglabas ang palasyo ng Memorandum Circular No. 52 na kung saan ay kailangan na maging bahagi na ng flag ceremony at flag retreat at iba pang aktibidad ang pag-awit at pagbigkas sa panata ng Bagong Pilipinas. Kaugnay pa rin sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan ngayong araw, binigyang diin itong si House Speaker Martin Romualdez ang tungkulin ng bawat Pilipino sa makabagong panahon na ipagpatuloy ang laban para yan sa kalayaan ng ating bansa. Nagsilbing panauhin pandangal itong si Romualdez sa selebrasyon ng ika-126 na anibersaryo ng Araw ng Kasarinlan sa Barasuin Church doon sa may Malolos City sa may probinsya ng Bulacan, kasama ang provincial at local government officials doon. Sa kanyang mensahe, sinabi nitong si Romualdez na ang laban para sa kalayaan ay hindi lamang kontra mananakop, kundi maging sa kahirapan, katiwalian at kawalan ng katarungan. Ang kalayaan anya ay hindi lamang isang pribilehyo kundi isang responsibilidad at kaya sa araw-araw na ito ay hindi lamang ginugunita ang kabayanihan ng mga ninuno bagkus ay tinatanggap din ang hamon ng kanilang iniwan.
Binigyang diin ni House Speaker Romualdez ang makasaysayang tagpo sa naturang simbahan doon sa Malolos kung saan unang isinilang ang unang republika ng Pilipinas na siyang kauna-unahang demokratikong republika sa buong Asya. Punto ng House Speaker, taong 1898 nang maitatag ang Kongreso sa Barasuin kung saan unang idinaos ang kauna-unahang sesyon ng lehislatura. Inihain at isinulat ang saligang batas at nagbigay daan sa ating pagiging malaya mula sa mga mananakop. Tulad ng mga ninuno na nagbuklod-buklod upang itaguyod ang isang bansa, malaya at may dignidad. Pagkakataon umano ang selebrasyon upang magkaisa sa pagbuo ng mas maunlad at mas makatarungang lipunan. Samantala, dumalo naman sa traditional na Van d'Honneur si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Shilian. Ngayong araw yan sa Palasyo ng Malacanang. Sa tuwing ipinagdiriwang nga ng bansa ang Araw ng Kalayaan, isinasagawa din ang pagtitipon kung saan nga dumadalo dito ang mga opisyal ng pamahalaan at maging ang diplomatic corps community. Makikitang nagkaroon ng maikling pag-uusap sina Ambassador Wang Shilian at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkadaupang palad ang mga ito. Sa kabila naman ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa usapin sa West Philippine Sea, kasunod yan ng mga ginagawang pambubuli ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas. Nagpakita pa rin ang Chinese envoy sa Malacanang. Una na ngang binigyang diin ng Pangulong Marcos na kahit 1 pulgada sa teritoryo ng bansa ay hindi nito isusuko. Ngayong araw nga ng kalayaan, pinuri naman ng Pangulong Marcos ang Armed Forces of the Philippines sa katatagan nilang protektahan ang teritoryo at soberanya ng ating bansa. Samantala mga kabumbo, sinamantala ho ng ilang namamasyal sa Rizal Park sa Manila ang pagpaparehistro sa Commission on Elections. Nabatid na nagtayo ang Commission on Elections ng Register Anywhere Tent dyan sa may bahagi ng Luneta kung saan tampok ang registration at reactivation ng mga voters, mga botante. Nagdala rin sila ng automated counting machine para maipakita sa publiko kung paano gagamitin ang mga bagong makina kapag dumating na ang halalan o eleksyon. Sa loob ng 2 araw na pagtanggap ng mga aplikasyon, marami ang nag-avail ng serbisyo ng Commission on Elections. Ang voters registration nationwide at overseas ay tatagal pa hanggang sa Setyembre 30 ng taong 2024. Sa ngayon, mga kabumbo Caster Nation, mahigit 3 milyon na yung mga bagong nagparehistrong botante sa iba't ibang panig ng ating bansa. Una na ring sinabi o iniulat ng Commission on Elections na nalagpasan nito ang target na 3 million na mga bagong registrants para yan sa 2025 midterm election o ito hong isasagawang election sa 2025. Ayon kay Chairman George Garcia, sinyalas ito na magandang pagtugon ng mga Pilipino sa panawagan ng komisyon na magparehistro at makibahagi sa susunod na halalan. Maliban sa mga bagong voters o itong mga registrants, target din ng komisyon na mairehistro muli ang mga daan-daang libo na mga voters na una nang natanggal o na-deactivate mula sa listahan ng komisyon dahil sa biguamang ito na makaboto sa nakalipas na 2 magkasunod na halalan. Kasama rin sa target may rehistro ng komisyon yung bago ho ang nalalapit na halalan ay yung mga overseas Filipino workers na maaaring makaboto ng mas madali kumpara sa dati. Gamit ho yan ang bagong online voting. Samantala, kuha tayo ng mga karagdagan pang balita mula dyan sa Senado. Mga senador naman, ginunita rin ang Araw ng Kalayaan. Habang si Senator Robin Padilla naman, naniniwala daw na hindi pa rin natatamasa ng ating bansa ang kalayaan, partikular na sa kahirapan. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Naniniwala si Senador Robin Hood Padilla na hindi pa rin natatamasa ng bansa ang kalayaan dahil na rin sa kahirapan na kinaharap ngayon ng taong bayan. Ang pahayag ni Padilla ay sa gitna ng paggunita na ika-126 na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ngayong araw. Ayon kay Padilla, ang ipinaglalaban natin ngayon ay ang kalayaan sa kahirapan na nararanasan ng mga Pilipino. Ito rin ang dapat iniisip ng bawat isa at hindi ang ibang bansa dahil ang malayang tao ay may pagkain at tirahan. Alam mo, ang kalayaan dapat nag-uumpisa yan sa iyo, sa sarili mo. Yun ang tanongin natin sa mga kababayan natin.
Sa palagay niyo ba, malaya tayo? Ako hindi. Hanggang ngayon, mahirap tayo. Ang pinaglalaban natin, kalayaan sa kahirapan. Hindi sa kalaban. Ang una nating kalaban, sarili natin, mga kababayan. Yun ang una natin na isipin, wag si ganitong bansa, wag si ganitong bansa. Tayo, gugulo natin. May pagkain na, wala tayo. Masasabi ko, malaya ba tayong tunay? O kayong sumagot. Paano tayo magiging malaya? Pinag-uusapan nga natin dito, mag-i-import tayo ng mga bigas uli. Pati isda, importin natin. Wala tayong pagkain. Paano tayo naging malaya? Ang malayang tao, yung may pagkain siya. May tirahan siya. Hinimok naman ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada ang mga Pilipino na ipakita sa buong mundo ang ating pagkakaisa at determinasyon sa pagtatanggol ng ating karapatan, malikas na yaman na teritoryong ating nasasakupan. Ang pagmamalasakit anya sa isa't isa ay ang pinakamalakas na sandata laban sa mga dayuhang puwersa na nagnanais baguhin ang ating teritoryo at pahinain ang ating soberanya. Samantala, sinabi naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na ang araw na ito ay paalala sa ating mga sarili sa mga hamong kinaharap natin ngayon gaya ng inflation, kawalan ng trabaho, kahirapan, katiwalian at krimen. Hinikayat naman ni Senadora Risa Ontiveros sa mga Pilipino na magsama-sama at matapang na tumindig para protektahan ang ating pambansang interes. Patuloy natin anyang labanan ang mga puwersang nagnanais na hadlangan ang ating pag-unlad. Sa huli, hinimok ni Senate President Francis Chis Escudero ang taong bayan na alalahanin at gawing inspirasyon ng mga sakripisyo at katapangan ng mga bayani ng bansa ngayong ika-126 na taong paggunita ng Araw ng Kalayaan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, mga kabombo Caster Nation, binabantayan ng Philippine Navy ang umunoy ginagawang paghuhukay ng mga tropa ng Vietnam dyan sa may West Philippine Sea. Ito ang kinumpirma nitong si Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad. At ayon kay Trinidad, nangunguna ang Department of Foreign Affairs na nagbabantay sa ginagawang ito ng naturang bansa. Ayon sa kanya, matagal nang nagsasagawa ng dredging operations ang Vietnam sa ilang bahura o ilang mga bahura malapit po sa kanilang teritoryo sa kabila ho ito ng maritime conflict sa kabuuan ng West Philippine Sea. Batay sa hawak na datos ng Philippine Navy, mga kabombo, tinatayang 280 o 280 mga ektarya na ang na-reclaim ng Vietnam sa kanilang inaangkin na teritoryo sa West Philippine Sea, kasabay ng patuloy na pagpapalawak sa ilan pang mga bahura malapit doon sa kanilang bansa. Naniniwala ang opisyal na ang Vietnam ang may pinakamalaking nasakop sa West Philippine Sea mula sa 7 mga bansang nag-aagawan dito, kabilang na ho dito ang ating bansa o ang Pilipinas at ang China. Kabilang sa mga inaangkin ng naturang bansa ay ang Discovery Great Reef, ang Namyet Island, ang Pearson Reef at iba pang mga reef o mga bahura. Sa kabila nito, sinabi ng opisyal na maganda ang relasyon ng Pilipinas at ng bansang Vietnam, lalo na kung ikukonsidera ang mga aksyon ng dalawa doon sa may West Philippine Sea. Samantala'y kinababahala naman ng grupo ng mga mangingisda sa bansa ang naging banta ng China na hulihin na ang mga trespasser sa mga West Philippine Sea simula yan sa Hunyo 15. Ayon nga kay Pablo Rosales, ang National Chairman ng grupong pagkakaisa ng mga samahan ng mangingisda o Pangisda Pilipinas, tiyak daw na magkakakitaan ang mga Pilipinong o magkakainitan ng mga Pilipinong mangingisda ng sapat na pangkabuhayan kasabayan ng pagpapatupad sa naging banta ng China. Hindi anya kailangan ng mga mangingisda ang ayuda mula sa pamahalaan, bagkus ay sapat ng matiyak ang kanilang seguridad sa kanilang paglalayag at pangingisda sa West Philippine Sea na siyang pangunahin nilang tinutungo.
Nais daw malaman ng grupo kung kaya ba talaga ng pamahalaan na makapagbigay ng seguridad para sa mga mangingisdang Pilipino, lalo na ang mga naggagawi sa may Baho de Masinloc. Ayon pa kay Rosales, mula noong taong 2014 ay tuloy-tuloy na ang harassment na ginagawa ng China sa mga mangingisdang Pilipino. Laluan niya itong tumindi pa kasunod na rin ng pagpapalakas ng Pilipinas sa mga patrol operations at military exercise kasama ang Estados Unidos at iba pang mga bansa. Tumitindi rin niya ang mga patrol operations na ginagawa ng China Coast Guard sa kabuuan ng West Philippine Sea na nagiging dahilan naman ng limitadong pagpapalaot ng mga mangingisda sa naturang katubigan. Kung maalala, una nang iniulat nga ng Philippine Navy ang pagdami ng bilang ng mga barko ng China na namataan sa may West Philippine Sea. Base nga sa data mula sa Philippine Navy, naispatan mula Hunyo 4 hanggang Agias ng kasalukuyang taon ang kabuang 146 na barko ng China sa 8 maritime features ng ating bansa. Kabilang na nga dito ang 108 na Chinese Maritime Militia vessels, 22 na People's Liberation Army Navy vessels at 16 na China Coast Guard vessels. Ayon naman sa Navy o Philippine Navy, ang bilang na ito ng mga barko ng China ay mas dumami pa kung ikukumpara sa na-monitor naman na 125 na Chinese vessels mula yan noong Mayo 28 hanggang Hunyo 3 ng kasalukuyang taon. Nanindigan naman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi napapalawigin pa ang Provisional Authority to Operate nitong mga unconsolidated jeepney. Una na kasing ipinalukala ito ng isang mambabatas noong Mayo sa pag-asang mas makita raw at maunawaan ang mga benepisyo ng consolidation na kailangan sa ilalim naman ng Public Transport Modernization Program. Inisyal na ring sinabi nitong si Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Teofilo Guadis III na pag-aaralan ng kanilang ahensya ang naturang panukala o suwestyon. Subalit matapos ang pagpupulong kasama ang mga opisyal ng Department of Transportation nito nga araw ng Lunes, sinabi nitong si Attorney Guadis na hindi na mapag-aaralan sa ngayon ang panukala dahil na rin sa nais na ng Marcos administration na ituloy ang modernization program. Sinabi rin nitong si Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chief na ang guidelines para sa paghuli sa mga hindi nag-consolidate na jeepney ay kasalukuyan ng nakabinbin pa habang inaantay na lamang ang approval ng Department of Transportation. Samantala, tinawag naman na media stunt lamang ng nabalong may bahay ng napaslang na gobernador ng Negros Oriental na si Pamplona Mayor Janice Digamo ang pansamantalang pagpapalaya kay dating Congressman Arnolfo Teves Jr. na siya namang itinuturing na o itinuturong utak sa Pamplona Massacre noong Marso taong 2023. Anya, ang media stunt ng legal team ni Teves ay photo ops lamang na idinisenyo para mislead ang publiko at maghasik ng takot sa Negros Oriental para ipakita na muling nagamit ni Arnie Teves ang kanyang pera para matakasan ng hustisya. Samantala, inihayag din ni Mayor Digamo na sinabi sa kanya ng Department of Justice na dinala na sa kustodiya ng National Police ng Timor-Leste si Teves at humarap ito sa korte noong umaga ng Martes para sa extradition proceedings. Sa isang statement naman na inilabas nitong Martes, sinabi ng Department of Justice na ang pagpapalaya daw kay Teves mula sa piitan at muling pag-aresto ay partiyan ng legal na proseso ng Timor-Leste. Subalit hindi naman ipinaliwanag kung bakit daw pinalaya si Teves. Pinasalamatan naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang gobyerno ng Timor-Leste sa walang patid na pakikipagtulungan nito para madala sa hustisya ang dating mambabatas. Ang muli namang pag-aresto kay Teves ay nagbibigay diin sa matatag daw na partnership sa pagitan ng mga bansa at ang kanilang kolektibong commitments para mawaksan ang impunity anuman ang social status o impluensya ng isang individual. 22 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian sa iba pang mga balita mga kabombo. Nagalok ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ng 100,000 piso o 100,000 pesos na reward money para yan sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan nitong si dating Palawan Governor Joel Reyes.
Si Reyes ang itinuturong mastermind sa pagpatay sa dating broadcaster na si Gerardo Valeriano o mas kilala bilang Doc Jerry Ortega. Pinagbabaril itong si Ortega noong Enero 4 ng taong 2011 sa isang tindahan sa Puerto Princesa City doon sa may probinsya ng Palawan. Ayon kay Presidential Task Force on Media Security Executive Director Paul Gutierrez, nagkausap sila nitong si Chairman Gilbert Cruz at napagkasunduan ang ilabas na naturang reward sa pagnanais na maaresto itong si Reyes sa lalong madaling panahon. Ayon pa rin kay Gutierrez, hindi sapat na kinukundi na lamang ang mga karahasan at mga insidente ng mga pagpatay o mga murder cases. Bagkus kailangan daw na panagutin ng mga perpetrator o yaong mga gumagawa nitong mga karahasan. Maalalang noong nakalipas na taon ay kinanselan ng Korte Suprema yung bail na inihain ng kampo nitong si Reyes at ipinag-utos ang muling pag-aresto para sa kanya para raw harapin ang pagdinig sa kanyang kinakaharap na kaso, itong murder case. Kasabay nito ay umapela itong si Gutierrez kay Reyes na sumuko na lamang at respetuhin ang judicial proceeding ng ating bansa. Ayon kay Gutierrez, patuloy din na hinihiling ng mga pamilya nitong si Doc Ortega na magkaroon ng hustisya mula pa nang mangyari ang naturang pamamaril noong 2011. Samantala, kumuha tayo ng pag-uulat mula naman dyan sa Department of National Defense. Ang kalihim ng ahensya na si Secretary Teodoro iginiit na hindi daw Pogo Hub kundi Scam Hub ang istruktura na sinalakay sa may Porac, Pampanga kamakailan. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, Bombo Ever, naniniwala nga sa Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na hindi Philippine Offshore Gaming Operators o POGO Hub, kundi isang scam hub itong mga struktura na sinalakay sa Porac, Pampanga kamakailan. Ayon kay Teodoro, batay sa mga nakuhang ebidensya sa naturang lugar, malinaw na hindi rin ito isang outsourcing company. Kung maalala, sinalakay ng mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, katuwang ang Philippine National Police, ang umano'y Pogo Compound noong nakalipas na linggo sa nasabing lalawigan. Dito ay nadiskubre ng mga otoridad ang kagamitan sa mga pag-torture ng tao, kabilang na dito ang ilang baseball bat at electric rod. Git ni Teodoro, iba ang layunin ng mga nadiskubre mga istruktura batay na rin sa mga nakuhang kagamitan doon. Aniya, may tuturing na rin ito na isang uri ng national concern dahil sa mga nahuli at nakatakas ng mga dayuhan matapos ang isinagawang operasyon. Tiniyak rin ito ang isang masusing investigasyon para matukoy ang tunay na layunin ng mga istrukturang ito at kung sino ang dapat panghabulin. Bakit ito national security concern? Kasi ipinahihina nila ang ating political, economic, social, and peace and order fabric. At ang pinakamabisang paraan upang pahinain mo kalaban mo, manggulo ka doon sa bansa niya. So, aming pinag-aaralan na mabuti at ang buong gobyerno ay nagbuklod upang itigil itong mga gawain na ito. Wala silang karapatan dito. Samantala, itinatanggi naman ni Porac, Pampanga Mayor Jaime Capi ilang aligasyon na sangkot at protektor siya ng naturang Philippine Offshore Gaming Operator Hub ni Lucky South 99 sa kanyang bayan. Tugon ito ng alkalde matapos sasabihin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na hindi nila inaalis ang posibilidad na may mga Porac officials ang may koneksyon sa nasabing Pogo Enterprise. Ayon sa ahensya, 2022 pa nang ipinasara ang Lucky South 99, ngunit nag-resume ang operasyon nito mula pa noong nakalipas na taon kahit walang lisensya mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hi! Bel Mariano here. As an actress, kailangan game ako. Comedy na may drama? Game! Singing na may dancing? Game! Kaya ang drink ko, dapat ganun din. Dunkin' Ice Choco Java. Smooth na may fierce. Game! Bitter na may sweet. Game! Kasi may bold iced coffee with rich icy choco. Ay, ubos na? Second cup? Game! Dunkin' Ice Choco Java.
Bel Mariano here. Happy 21st Dunkin' Day. Celebrate with us this June 15. Oras natin 28 minutes na makalipas ang alas 12 ng tanghali mga kabombo. Sa iba pang mga balita, hinimok nitong si ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo ang gobyerno na hingin sa United Nations na mamamagitan na sa pamagitan ng isang resolution para sa ipatigil yaong mga hindi lehitimong aksyon ng China dyan sa may West Philippine Sea. Ang naturang panawagan niya ay alinsunod na rin sa United Nations Convention on the Law of the Seas at 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration na nagpapawalang bisa sa malawakang claims ng China sa pinagtatalo ng karagatan. Sinabi pa ng mababatas na pinapawalang bisa rin ng naturang ruling ng tribunal ang 9 o 9-line na claims ng China na nagdedeklarang salungat ito sa mga probisyon ng United Nations Convention on the Law of the Seas at nanindigan sa sovereign rights ng Pilipinas at sa Exclusive Economic Zone kasama na ang Continental Shelf sa West Philippine Sea. Inihayag ng mababatas na hindi kinikilala at hindi tumatalima ang China sa Arbitration Award at patuloy na pinapaigting pa ang mga illegal na aksyon sa West Philippine Sea sa kabila pa ng unang ruling. Ngayong taon pa lamang ay nagsagawa na ng agresibong maniobra at water cannon attacks ang mga barko ng China laban sa Philippine Coast Guard at mangingisdang Pilipino na hayagang pagbabaliwala ng China sa international law at legal maritime rights ng Pilipinas. Binigyang din pa ng mababatas na malaki ang impluensya ng United Nations sa international norms at mga pulisiya na pagbibigay o nagbibigay ho ng malakas na platform para sa Pilipinas para igiit ang maritime rights nito at makakuha ng global support laban yan sa unlawful actions ng anumang estado. Karagdagan sa ating pong mga balita, umabot na sa 88.7% ng 2024 budget ng Pilipinas ang nailabas hanggang sa pagtatapos ng Mayo ayon po yan sa Department of Budget and Management. Batay sa datos ng ahensya, umaabot na sa 5.11 trillion pesos ang nailabas at kasalukuyang nagagamit sa iba't ibang sektor sa buong bansa. Pinakamalaking porsyento ng nailabas na 2024 budget ay napunta sa mga ahensya ng gobyerno na may kabuuan na 3.42 trillion pesos. Kinabibilangan ito ng mga government agencies sa ilalim ng executive branch, kongreso, hudikatura at iba pang mga constitutional office. Umabot naman sa 258.43 billion pesos ang nailabas na sa ilalim ng Special Purpose Fund. Ang naturang pondo mga kabombo Caster Nation ay alokasyon sa ilalim ho ng General Appropriations Act na nakalaan para yan sa mga socio-economic purpose sa ilalim ng mga government corporations, mga lokal na pamahalaan, mga local government unit at kasama na ang Contingent Fund, National Disaster Risk Reduction and Management Fund, mga pension at iba pa. Samantala, umaabot naman sa 1.33 trillion pesos ang nailabas para yan sa automatic appropriations o yaong mga programa na taunang pinaglalaanan ng pondo sa ilalim ng ating batas. Kinabibilangan ito ng retirement at life insurance premium. Mga requirements, ito yung mga requirements nito. Yung national tax allotment, mga block grant at iba pang mga pinupunduhan. Sa kasalukuyan, mayroon na lamang 633.08 billion pesos na hindi pa po inilalabas mula sa 5.77 trillion pesos na budget ng bansa para sa kabuuan ng 2024. Sa iba pang balita, tiniyak naman ng bagong talagang chairman ng Philippine Postal Corporation na PhilPos na si Mike Planas ang mas malawak pa at mabilis na postal service sa ilalim po yan ng kanyang pamumuno. Kung matatandaan nga, itinalaga si Planas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kamakailan lamang para pamunuan ng government courier service ng bansa. Para nga sa bagong board chairman ng Postal Service, mahalaga daw na tumutok ang ating bansa sa digital transformation para sa mabilis na daloy ng mga transaksyon at matiyak ang proper monitoring sa lahat ng ipinapadalang parcel at iba pa. Hangad din ni Planas na magkaroon ng collaboration mula sa kanilang hanay at maging ang stakeholders para matiyak ang epektibong serbisyo ng kanilang ahensya. Target din naman na opisyal na ma-restore ang iconic post office building dahil nga isa ito sa mga makasaysayang gusali na dinarayo ng mga turista sa lungsod ng Maynila. Sa
Samantala, umaasa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na lalo pang tataas ang bilang ng mga pampasaherong sasakyan na bibiyahe sa may Central Luzon. Ito'y kasabay ng pagtaas ng consolidation rate ng naturahong lugar mula sa dating 54% noong 2022 patungong 81% ngayong taon. Naniniwala ang ahensya na lalo pang madaragdagan yaong mga units ng mga kooperatiba o itong yung mga grupo at mga korporasyon na nauna nang sumailalim sa konsolidasyon. Kasunod yan ng modernization program ng ating pamahalaan. Batay sa kasalukuyang datos ng ahensya mula sa 2022 hanggang 2024, mayroon ng 13 na mga transport entities ang nailunsad sa Central Luzon, alinsunod sa mga programang modernisasyon. Kinabibilangan ito ng mga modernong jeepney, mga bus at iba pang mga pangunahing pampublikong sasakyan. Naniniwala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na lalo pang tataas ang mga units na namamasada sa buong Central Luzon dahil na rin umano sa suportang ibinibigay ng pamahalaan sa mga sumasali sa consolidation sa ilalim pa rin ng modernization program ng ating pamahalaan. Bombo International News. Tinanggal na ng Estados Unidos ang ban sa pagpapadala ng mga armas sa controversial na military unit ng Ukraine na mahalaga daw sa pagdepensa sa malaking port city ng Mariupol. Sa isang statement, sinabi ng US State Department na wala itong nahanap na ebidensya ng paglabag ng naturang military unit. Sa panig naman ng Azov, inihayag na hindi lamang magpapalakas ng kanilang combatability ang mga armas at pagsasanay mula sa Amerika, kundi makakatulong din ito para sa pagpreserba ng mga buhay at kalusugan ng kanilang mga personnel. Una na kasing pinagbawalan ng Amerika ang Azov Brigade ng Israeli Defense Forces sa paggamit ng mga armas ng Amerika dahil sa neo-Nazi ideology daw ng ilan sa mga founder nito. Bagamat pinabulaanan naman ng kasalukuyang mga miyembro ng Azov Brigade ang naturang mga akusasyon ng extremism at anumang kaugnayan nila sa far-right movements. Bombo Sports News. Sa ating hong sports balita mga kabombo Caster Nation, nakatakdahong turukan muna ng painkiller itong si Dallas Mavericks superstar Luka Doncic bago ang pagsisimula ng Game 3 bukas huyan dahil yan sa chest injury o pananakit ng kanyang dibdib na una niyang naranasan kasunod ng pagkatalo noong Game 1 doon sa Boston. Iniindan nitong si Luka ang naturang sakit pagpasok ng Game 2 na siya namang naging dahilan kung bakit mistulang nahihirapan siya lalo na sa kanyang paghinga noong huling quarter ng Game 2. Naniniwala naman ang Dallas management na hindi maapektuhan ang kanyang performance sa kabila ng tatanggapin niyang injection. Maalalang sa kabila ng pananakit ng kanyang dibdib ay nagawa pa rin nitong si Luka Magic na magbuhos ng triple-double performance sa nakalipas na Game 2. Ito'y 32 points, 11 rebounds at 11 assists. Siya ang nagsilbing pangunahing opensa at depensa ng Mavs dahil sa mistulang pag-alat ng kanyang mga kasamahan sa nakalipas na dalawang magkasunod na laro. Una nang sinabi nitong si Dallas superstar na kailangan nilang gumawa ng mas impresibong laro sa mga susunod na game dahil sa mistulang hindi umuubra ang mga game plan laban sa defensive specialist na Boston Celtics. Gaganapin bukas, Hunyo 13, yung pong Game 3 ng National Basketball Association Finals sa home court ng Dallas. Samantala mga kabumbos, kasalukuyan po ay hawak ng Boston ang lead sa NBA Finals 2024. Ito ho'y sa pamagitan ng 2-0 na kartada, laban yan sa Dallas. Sa unang bakbakan ng dalawa, nagawa ng Boston na magpakita ng dominanteng laro sa pamamagitan ng pagtabak sa Dallas ng halos 20 puntos o 20 points. Ito ay dahil na rin sa magandang performance ng backup center na si Kristaps Porzingis na may 20 points. Sa ikalawang game ay nagawa naman itong si Jrue Holiday na dominahin ang opensa gamit po yan ang kanyang 26 points o yung 26 points explosion. Sa dalawang nabanggit na game ay naging maganda ang opensa at depensa ng Boston sa kabila ng mistulang malamyang opensa nitong si Boston star Jason Tatum. Sa isa sa gawang game bukas, hindi pa rin malinaw kung makakapaglaro na ang backup center na si Porzingis. Komento naman ng mga NBA analysts, kailangan na nitong si Kyrie Irving ng Dallas na magising sa kanyang mistulang pagkakakulo o magkakatulog sa opensa upang may panalo ng Mavs ang kanilang laban.
Etong si Irving mga kabombo ang siyang naging kasama nitong si LeBron James doon sa Cavs noong 2016 nang may panalo nila ang isang comeback win at may uwi ang championship trophy laban sa Golden State Warriors. Samantala, balik operasyon na po ang online system ng Philippine National Police Civil Security Group kasunod na rin ng napaulat na data breach noong Mayo 17. Tiniyak naman ng CSG spokesperson na si Lieutenant Colonel Yudisana Goltiano na sa publiko na mayroon ng bagong security features ang online system ng Firearms and Explosive Office para maiwasan daw ang data breach. Kaugnay nito ay muli na ring tumatanggap ang ahensya ng mga aplikasyon para sa pagpaparehistro ng mga baril. Anya, mula nang maibalik ang sistema, umaabot na sa 1,500 application para sa lisensya ng baril ang naproseso kada araw. Habang sa one-stop shop naman ay umaabot na sa 50 ang aplikante kada araw, habang kapag weekdays naman ay nasa 400. Sa iba pang mga balita, naglaan ng bansang Japan ng $5.5 million bilang tulong para sa isang programa na maglalayong maayos ang birth registration ng mga bata at mga sanggol dyan sa bahagi po ng Mindanao. Ang naturang proyekto ay mangunguna sa iba't ibang inisyatiba sa Mindanao na kinabibilangan ng pagbibigay kapasidad sa mga local government unit at mga local civil registrars para sa mas maayos na registration, paglalaan ng mga IT o information technology equipment para sa digitalization ng birth registration sa naturang rehiyon at mga kagamitan para makapagsagawa ng mga caravan. Target din ng programa na mairehistro ang libu-libong mga bata sa Mindanao at makapagsagawa ng mas malawak na information campaign ukol sa kahalagahan ng birth registration. Nasa makakabuo ang naturang programa ng mga mekanismo at mga sistema para may rehistro ang kahit man lang 92% ng tinatayang 1 milyon na unregistered individuals sa Mindanao, kung saan 130,000 dito ang inasahang magbebenepisyo sa susunod na 30 buwan, habang ang karagdagang 800,000 na katao naman ay magbebenepisyo sa susunod na 10 taon. Pinangunahan naman itong si Japanese Ambassador to the Philippines, Endo Kazuya, ang paglulunsad sa naturang proyekto. Samantala mga kabombo, bago tayo umusad sa ating mga balita sa ating provincial, bigyang daan po natin ito hong report mula kay Bombo Joanna Marie Martinez. Kaugnay pa rin po dito sa ilan pang mga development dito ho sa sektor ng transportasyon. Yung bilang ho ng mga sektor ng paggawa, yung bilang ho ng mga manggagawang Pilipino na nagkakasaho ng mga kilos protesta, lalo para hong bumaba. Batay po ito sa report at record ng Department of Labor and Employment. May nakuha ang report si Bombo Joanna Martinez. Tuluyan na umanong bumaba ang bilang ng mga nagwewelga o nagpoprotestang mga manggagawang Pilipino ngayong taong 2024. Ito ang lantarang inilahad ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Leguesma dahil batay raw sa kanilang datos ay bumaba raw ang bilang ng mga nagkakasa ng mga kolektibong pagkilos ng mga manggagawa upang ipahayag ang kanilang mga hinaing. Ayon kay Bienvenido, tinatanaw niya raw umano ito bilang isang magandang pagbabago at tila nababawasan ito dahil na rin sa tulong ng kanilang mga union leader na siyang nakikipag-usap sa mga manggagawa at sa pamunuan upang magkaroon ng pagkakasunduan. Based on the record talaga naman bumababa at tinatanaw ko yon o aking binibigyan ng pagkakahulugan na nagkakaroon talaga ng maturity din sa pagsasaayos ng sigalot ng mga kumakatawan sa manggagawa sa pamamagitan ng mga union leaders at ng mga kumakatawan naman sa namumuhunan. Dahil yung mga organisasyon ng ating mga manggagawa nagiging tumatanaw din doon sa mas magandang ugnayan nila sa kanilang mga employers. At kasama din yan siguro yung ating patuloy na pagkilala doon sa prinsipyo ng tripartism na kung saan may respeto, may kinalaman sa consultation, so sa dialogue at saka yung mga consensual modes of arriving at solution sa anumang issue, anumang concern na pwedeng makaapekto sa relationship ng manggagawa. Sa kabilang banda, inilahad naman ni Bienvenido ang ilan sa mga programa ng ahensya, kagaya na lamang ng serbisyo mabilis at matapat sa bagong Pilipinas. Inihayag niya na isinasakatuparan nila ito sa tulong ng kanilang mga kawani sa pamamagitan ng walang humpay na pagtutok ng Department of
Labor and Employment sa regional implementors na siyang nagsisiguro na mayroon silang maayos na komunikasyon. Sa katunayan pa nga raw ay sa loob ng halos magdadalawang taon nila ngayon sa naturang programa ay nakapasyal na raw siya sa lahat ng regional offices at personal niyang kinakausap ang mga ito upang maunawaan daw umano nila ang tunay na kahulugan at layunin ng administrasyon na magkaroon ng matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa mga Pilipino. Habang sa ngayon ay nais pa rin ni Bienvenido na mas makalikha pa ng dekalidad na trabaho at mas gumanda pa ang ugnayan ng mga manggagawa at namumuhunan sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo Caster Nation, meron na lamang ho tayong 17 minutes bago sumapit ang alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito, dakuan po natin ang ating mga provincial report. Si Vice President Sara Duterte pinangunahan ang paggunitaan ng ika-136 na araw o anibersaryo ho ng Araw ng Kalayaan sa lungsod ng Davao, diyan po sa may Davao City. May nakuang report dito ang Bombo Radio Davao. Pinangunahan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte ang paggunita ng selebrasyon ng Independence Day dito sa Davao City. Isinagawa ang naturang aktibidad sa Rizal Park, Davao City kung saan dinaluhan ito ng mga matataas na opisyal mula sa lokal na pamahalaan ng Davao City at ng iba't ibang mga security personnel dito sa lungsod ng Davao. Nagsimula ang naturang aktibidad impunto 8:00 ng umaga kung saan sinimulan ito ng wreath-laying ceremony kung saan mismong si Vice President at Deputy Secretary mismo ang nanguna. Sa mensahe ng Vice Presidente, binigyang diin nito ang importansya ng paggunita sa araw kung saan nakamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa mga mananakop, paghikayat sa mga kabataan na maging aktibo at may alam sa mga pangyayari ng bansa at ang pagpapatuloy sa pagiging matatag tungo sa ikabubuti ng ating bansa. The freedom we experience in the present is the result of the unyielding resolve of our ancestors to reclaim our right to govern ourselves as a sovereign nation, pursue the aspirations of our people, and manage our own economic resources. While we pay tribute to their countless sacrifices and reflect on the past, we must also look forward toward the future as our independence is not just a historical milestone, but an unceasing journey. It is our duty and moral responsibility to maintain this freedom by learning from our past mistakes and tackling the current issues that obstruct our growth as a nation. Lastly, we encourage everyone, especially the youth, to uphold the values of patriotism and democracy. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Nico Montisilio. Para sa the #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang pagdausdos naman ng lahar, pinaghahandaan na rin kaugnay ng La Nina, lalo pa at nasa 49 million cubic meters ng volcanic materials ang ibinuga ng Bulkang Mayon noong 2023. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Legazpi. Sisimula na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang monitoring sa mga river channels ng Bulkang Mayon kaugnay ng pagpasok ng La Nina. Pinangangambahan kasi na magdulot ng pagdausdos ng lahar deposits kung magkakaroon ng malalakas na pagulan sa lalawigan ng Albay. Ayon kay AFIVOX resident volcanologist Dr. Paul Alani sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nasa 49 million cubic meters ng mga bato at abo ang ibinuga ng Bulkang Mayon sa kasagsagan ng major eruption ito sa
nakalipas na taon na karamihan umano sa mga volcanic deposits ay napadpad sa timog na bahagi ng bulkan na partikular na sa mga bayan ng Kamalig, Ginubatan, Santo Domingo at lungsod ng Legazpi. Dagdag pa ng opisyal na noong nagkaroon ng malakas na mga pag-ulan sa lalawigan sa nakalipas na taon ay naobserbahan na ang lahar sa ilang mga river channels. Sa kasalukuyan ay binabantayan ng tanggapan ng mga ilog ng Binangan, Mesi, Mabinit, Bonga, Basud at San Roque. Samantala, formal na ring nailift ang state of calamity sa lalawigan ng Albay na unang idineklara sa kasagsagan ng pag-aalburuto ng Mayon Volcano noong nakalipas na taon. Hindi lang po yung 2023 eruption yung kailangan nating pag-isipan. Andyan din yung kasi noong 2018 hindi yung mga previous na mga eruption hindi naman talaga bumaba. So pwede pang mga tinatawag na ma-remobilize or muling gumalaw kung magkaroon ng malakas sa pag-ulan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Rancho Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wandas na nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula ho dyan sa may Legazpi City, dako ho tayo sa Summer Capital. Yung pong natetenggaraw ng mga proyekto sa Summer Capital of the Philippines, tiniyak na wala pong mangyayaring katiwalaan. At may paliwanag ho dito ang pamunuan ng Baguio City Government. May nakuang report ang Bombo Radio Baguio. Ipinaliwanag ni Engineer Bonifacio de la Peña, City Administrator ng Baguio City, ang mga dahilan kung bakit hindi pa nasisimulan at natatapos ang ilang mga proyekto sa lungsod. Isa na rito ang change of order o ang kinakailangang pagbabago ng isang proyekto. Idinagdag ni Engineer de la Peña na hindi masisimulan ang isang proyekto kung walang kontraktor na magbibid para dito at kadalasang tumatagal ng mahigit kumulang 1.5 buwan bago makuha o mabid ang isang proyekto. Binigyang diin din niya na hindi basta-basta ang pagkumpleto sa isang proyekto dahil nais ng lungsod na makamit ang dekalidad na proyekto. Kabilang sa mga hindi pa natatapos na proyekto ay ang Youth Convergence Center at Baguio Athletic Boat Redevelopment at Multi-Purpose Building sa Wright Park. Kabilang naman sa katatapos na proyekto ay ang kauna-unahang Living Street ng lungsod kung saan binuksan na ito sa publiko noong nakaraang linggo. Nagkakaroon ng delay sa Sibaw, sa vertical projects. And how do you buildings, these are vertical projects, no? Lahat ng projects na yan kasi may mga high impact projects tayo funded by national, meron din tayong funded by our pondo natin ng local government. Sa gitna nito, tiniyak ng City Administrator na 1:1 ang magiging proyekto ng mga bagong arkitekto ng lungsod para masigurado na wala silang ibang inaasikasong proyekto sa loob at labas ng lungsod. Plano din ng lokal na pamahalaan na kumuha ng mga consultant, outsource projects para makumpleto na ang maraming nakalinya na proyekto ng lungsod. Tiniyak pa ni Engineer Bonifacio de la Peña na walang nangyayaring katiwalian sa lahat ng proyekto ng lungsod dahil nagagamit umano ang pondo ng tama. We make sure that everything goes now to the contractor. Ni singkong duleng, walang hinihingi. Ang gusto lang namin ay lahat ito matranslate sa good quality of workmanship. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mira Pakpakan para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, Chinese national naman nagbebenta ng smuggled na ukay-ukay pinaghahanap ngayon ng mga otoridad. Kanila daw tindahan, pinasira na rin ng otoridad. Kaugnay niyan, may nagkalap pa diyang balita ang Bombo Radio Cebu. Pinaghahanap na ng National Bureau of Investigation Cebu District Office ang dalawang Chinese national na nagbebenta ng smuggled second-hand na damit o ukay-ukay. Ito'y matapos makatanggap ng reklamo ang NBI Cebu District Office mula sa mga lokal na tindahan ng damit na umano'y may ukay-ukay na nag-ooperate ng illegal online. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay NBI Cebu District Office Agent in Charge, Arnel Pura, sinabi nito na ang pangalan ng tindahan ay LXZ, Cebu Ukay-Ukay na nagbebenta ng mga set na used clothes sa pamamagitan ng social media. Matapos ang ilang linggong case build-up, natagpuan ng mga ahente ang bodega ng establishmento sa Barangay Tawas
Quezon, Mandawi City. Anya na base sa dalawang men's shirt at women's trousers na binili nila sa test buy na pag-alaman na ang mga damit na ito ay pinuslit sa bansa mula sa China at Korea. Ito ang nagtulak sa kanila na magsagawa ng raid sa pamamagitan ng isa pang test buy noong Hunyo 6 kung saan bumili sila ng 12 pakete ng used clothing na nagkakalaga ng 35,100 pesos. Sa nasabing operasyon, naaresto si Audrey Pipino, isa sa mga tagapag-alaga ng tindahan at ang naghatid ng mga bali sa mga tagong ahente. At kasalukuyang itong nasa kustudiya ng NBI Cebu District Office. Samantala, kinilala naman ang may-ari ng ukay-ukay shop na mga Chinese nationals na sina si Stephen Su at John Yatan na siyang pinaghahanap habang nagsasagawa ng karagdagang investigasyon ang mga otoridad. Kasong paglabag sa Republic Act No. 4653, ang batas na nagbabawa sa commercial na pag-angkat at pagbebenta ng mga gamit na damit at ang Cybercrime Prevention Act of 2012. As a result of that operation, we already endorsed the case for violation of RA 4653 in relation to 10175 regarding the illegal importation and distribution of used clothing. So, according to our information, the information is already being prepared and the bail bond is set at 50,000. So, we're just waiting for the information to come out so that the subject could post the bail immediately. Ating napakinggan si National Bureau of Investigation Cebu District Office Agent in Charge Arnel Pura. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Diyan naman sa may Ilocos Region, ikinakaalarma yung pagtaas ho ng kaso ng AIDS, lalo ho dyan sa may Ilocos Norte. May nakuhang report ng Bombo Radio Lawag. Inihayag ni Dr. Rex Nabalalio, ang Provincial Health Officer dito sa Ilocos Norte, na naalarma ang tanggapan sa pagdami ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa lalawigan. Ayon sa kanya, mga karagdagang kaso sa pinakahuling datos ng opisina noong 2023 ay mga lalaki. Anya, naalarma ang Department of Health dahil nakapagtala ang ahensya ng 55 positive cases kada araw sa bansa. Sabi niya, mayroong 68 HIV positive cases sa lalawigan noong 2023 kung saan 58 dito ay nahawas sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Ang 12 kaso mula sa lungsod ng Lawag, 8 mula sa bayan ng Bacara, 8 mula sa bayan ng San Nicolas, 6 mula sa lungsod ng Batak at 7 mula sa bayan ng Pasukin. Paliwanag niya, mula noong 1984 hanggang sa pinakuling datos, 353 katao ang napositibo sa sakit habang 23 ang namatay sa lalawigan. Ang nasabing tanggapan ay patuloy nakikipagtulungan sa Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center para sa isang info education campaign upang maalerto ang publiko kung paano matutukoy, maiiwasan at magagamot ng normal ang mga taong positibo sa HIV. Inaasahan ni Dr. Balalio na mabibigay sa kanila ang bagong datos tungkol sa nasabing sakit sa unang semestre sa kasalukuyang taon sa susunod na buwan ng Hunyo. Samantala, naniniwala ang Provincial Health Office na may mga bagong kaso na naman ng HIV ang naidagdag dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Very alarming. We have already cascaded giving these contraceptive commodities. We could teach them also how to properly use that condom kasi hindi naman porke gumamit na sila safe na baka iba yung paggamit nila. So there should be also parang guidance for them to use properly that condom. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Lawag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Kirsty Ganitano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Mga Korean national abay banned na ngayon sa isang kilalang shrine sa Japan dahil sa pambabastos at pag-iingay na mahigpit na ipinagbabawal sa lugar. Kaugnay niyan, may nakalapang parayam ang Bombo Radio Iloilo. Pinagbabawalan ngayon ang mga Korean nationals na pumasok sa isang shrine sa Tsushima, Japan. Ayon sa mga otoridad, ginawa ng tagapamahala ang nasabing desisyon dahil sa kawalan ng galang ng mga Korean nationals.
Ayon kay Bombo Josel Palma, international correspondent sa Japan, ilang mga Korean nationals ang nakitang naninigarilyo sa loob ng shrine na mahigpit naman na ipinagbabawal. Maliban dito, tinapon lang nilang upos ng sigarilyo at dumura pa mga ito sa harap ng shrine. Dagdag pa ni Palma, may mga Korean tourists din na nag-iingay at nagpapatugtog ng musika na ipinagbabawal din sa nasabing shrine. Bagamat umalma dito ang maraming turista dahil tinuturing nila itong discriminatory, wala namang planong tagapamahala ng shrine na bawiin ang pagban sa mga Korean nationals. Ang mga Koreano are banned from entering Chonashima Shrine dahil sa di magandang pag-uugali. Ang buong linggong balita ay pinangunahan ng foreign visitors na naging sanhi ng trouble sa Japan. Ang shrine sa Chonashima ang kamakailan lang ang naglagay ng mga sign na nagpapahiwatig na ang mga Koreano ang pinagbawalang makapasok kasunod ng sunod-sunod na reklamo. Si Bombo Josel Palma. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Kahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Bumuhos sa pagbati mula sa ARMY fans ng K-pop superstar boy band na BTS matapos ngang opisyal nang na-discharge mula sa mandatory military service ngayong araw, Hunyo 12, ang oldest member ng grupo na si Kim Suk-jin o mas kilala sa kanyang stage name na Jin. Natapos na kasi ang 18 buwang military service ni Jin na pinakauna namang miyembro ng BTS na na-enlist noong Disyembre ng taong 2022. Sa paglabas naman ni Jin mula sa kanyang military base, sinalubong siya ng kanyang fellow members sa BTS. Nakasalukuyan ding nasa active military service na sina RM, J-Hope, V, J-Man at si Jungkook. Ang pagtatapos naman ng military service ni Jin ay tila nasakto sa selebrasyon ng ika-11 anibersaryo ng BTS bukas, Hunyo 13. Una namang inanunsyo ng record label ng BTS na Big Hit Music na papangunahan ni Jin ang Festa Celebration na may in-person event din kasama ang fans ng grupo na ARMY. Ang Festa Celebration nga ay isang festival na nagtatagal ng 1 hanggang 2 linggo na puno yan ng mga event na dedicated sa loyal fans ng BTS. Samantala, inaasahan naman ang magiging comeback ng grupo sa taong 2025. Samantala mga kabombo, bago ho ang ating Orasyo Emperata, nais namin kayong imbitahan muli na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati, maaari po ninyong matunghayan ng ating 31 fully digitalized AM at FM station sa pamagitan po yan ng mga ating mga social media accounts. Meron po tayong mga Facebook page, may TikTok channel, YouTube channel, at of course ang mobile application o Bombo mobile apps na maaari po ninyong ma-download via Google App Store at maging sa Apple Store. Para ho sa karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon, mga kabombo, tumutok po sa aming mga estasyon sa ating pong mga probinsya. Sa mga kababayan po natin dito ho sa Luzon, particular na dyan sa may bahagi po ng Cagayan Valley, meron tayong Bombo Radio Kawayan. Dyan sa may Ilocos Region, meron tayong Dagupan. And of course, dyan sa may bahagi po ng Cordi ay ang Baguio, Bombo Radio Baguio. At sa may Region 5, ang Bombo Radio Legazpi. Diyan naman po sa may Cagayan Valley, maaari din yung pong tutukan ng Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang doon sa Bicol Region, maaari din nyo pong mapanood at mapakinggan ang kanilang programa sa pamagitan naman ng Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo na samahan kaming manalangin ng Orasyo Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity.
we turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na hong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Dauna na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Bangod kay Independence Day kita nagasaulog kita sa ika-126 nga kahilwayan sa pungsod Pilipinas. Tagan ko kumanay sa jutay sini iyang trivia. Nakahibalo bala kamo nga ang aton sini iyang flag, ang original Philippine flag, imported kag isa sa mga kayo sini or nagtahi sini, nag-embroider sini, isa ka 7 ka tuig sini iyang bata, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga si Lorenza Agoncillo. Ang istorya sini Banwa sandig diri sa kay Marcela Agoncillo, si Emilio Aguinaldo kuno nagbisita ni saya sini nga puluyan dito iya sa may 535 Morrison Hill sa Hong Kong. Ang nag-request siya nga mag-embroider sa Philippine flag. Kaupod sa iya sini, kaupod sa inablos niyo si Rizal nga si Delfina Herbosa Natividad kag anak sini bali hinablos niyo si Rizal glinay si bata sini, no, ang bata ni Agoncillo, ni Marcela Agoncillo sa aton sini mga kabombo, no, nga si Lorenza Agoncillo 7 tuig ti 5 ka tuig sinila kag natapos ang Philippine flag. Dugang pa ni Agoncillo nga siya kag si Natividad amo ang nagpanggunting to sang stars, triangle, ang sun, kag ang strip sini Banwa, no? Halin pa ni sa satin, finest satin, no? Sa isa ka department store sa Hong Kong. So, imported li ang original naton nga Philippine flag sa aton sini nga mga kabombo. Gintulid pag diri Banwa nga kun sadiin gin pang unstitch o kung gin pang ano gaya natawag, gin pang kuha, no? Basta gin pang ang tahi ito pinangkakasin nila sa aton sini nga mga kabombo nga kung saan na tahi nga daan kay nga man ang mga butlak or ang mga race ang adlaw kiwi, no? Kag ang mga bituon ang 3 stars blan why nagaplariho ang ila sini nga distansya. So ginliwat sini nila nga 3 sa aton sini nga mga kabombo ni Marcela Agoncillo, ang hinablos ni Jose Rizal nga si Delfina Herbosa Natividad, kag bata sini nga 7 ka tuig nga si Lorenza Agoncillo. Tiyo ko muna 7 ka tuig kabalo na magtahi-tahi bombo dante sa aton sini nga mga kabombo. So makabing naton nga gin pinangabudlayan gini sang 3, no, sa aton sini mga kabombo para mahuman ang aton sini iyang Philippine flag sa aton sini karon nga mga tagpalamati. 3 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Ang Iloilo isa sa mga pakigbahin dito karon iya sa parada sa may Metro Manila sa Independence Day Float Parade, kag ang ila sini nga i-showcase amo ang Cry of Santa Barbara. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo nga isa man sina diri ka symbolic event. At the same time ti ginahiwat na diri ang festival tagsama niya katuig sa Banwa sang Santa Barbara, no? Si Mayor Dennis Official kag ang mga matag-as ning opisyal sang probinsya sang Iloilo, just like Vice Governor Tingting Garin and Governor Arthur Defensor Jr. ang ara dito karon sa Metro Manila sa aton sini mga kabombo. Check naton si Bombo Lindsay Buddy. Lin, sa report ta please come in. Natalana na karon na 5 sa hapon, Bombo Cham, ang float parade
nga isa sa mga aktibidad subong nga Philippine Independence Day. Pakigamutan naton si Santa Barbara, Iloilo Mayor Dr. Dennis Superficial kag iya diri nga ginpahayag nga makasaysayan ang ini nga adlaw para sa Iloilo Province na ipakita ang rich cultural heritage kag patriotic spirit pinagi sa pag-showcase ang Cry of Santa Barbara nga isa ka historic moment sa pagpakigbato sang kahilwayan batok sa Spanish colonial rule. Kaupod sang Iloilo nga magapartisipar sa float of parade Bombo Champ ang pagid ka mga local government units sa Pilipinas na may significant historical events na angot sa Independence Day kag mga national government agencies. Actually, sa float of parade, ang mga floats ni sa mga local government units kag sa ahensya sa gobyerno Bombo Champ bangod nga ti pa indis man inimo kag ti pa namin man sang sang design or idra ang ibutang nila sa ilang mga floats. So ang mapilian nga winner for local government unit kag winner man for the government agency makabato ni sila Bombo Champ sang cash prize nga 1 million pesos. So ang ining napulo ka mga nagpartisipar nga local government unit para sa float of parade amo ang The Cry of Candon sang Ilocos Sur, 3 de Abril Revolt sang Cebu, Battle of Alapan, and the Proclamation of Philippine Independence sa May Cavite, Establishment of the Negros Republic sang Negros, Cry of Santa Barbara sang Iloilo, the first flag hoisting in Mindanao sa May Surigao del Norte, ang Siege of Fort Pilar sa Zamboanga, lowering of Spanish flag in Hulu sa May Sulu, Siege of Baler sa May Aurora, kag first session of the Malolos Congress and the founding of the First Philippine Republic sa Bulacan. Yara magatambong si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga tiamo ang malid sa mga delegates salin sa Iloilo Province nga ginalaki pa ng Vice Governor Christine Garin, Justin Nueve, pagid ka mga mayors sa Iloilo Province, mga provincial board members ara naman dito kag mga capital department heads and committee members. Kisunod diri kay Mayor Superficial magaperforman ang Kahilwayan Tribe halin pa sa Santa Barbara, Bombo Champ nga ginalakipan sang 50 ka mga performers na tiamo ni ang magapakita sang dance drama. So ang float ni sang Iloilo human ini siya sa native materials kag tinaga-feature ini siya sang simbahan kag kumbento sa Santa Barbara nga amo ang National Historical Landmark naging deklara sa National Historical Institute. So matandaan man nato nga ti November 17, 1898 sang nagmarka ni ang historic moment sa diin natabo ang inaugurasyon sang revolutionary government sang Visayas sa diin ang Santa Barbara, Iloilo amo ni ang una nga kung sa diin ginwagayway ang hayahay sa Pilipinas sa Guaya sang Luzon. Yari bala aton na pamatian ang nangin pahayag ni Mayor Dr. Denny Superficial. Anyway, ari kami sa Manila, Subong. Ulupod kami kanday Governor Defensor, Vice Governor Tingting Garin, mga board members, kag 19 ka mayors. Okay. Kag mga department heads sa provincial capital. So, at exactly 8 a.m. No? 8 a.m. Nag-start ang ceremony. Kag ang ceremony was so simple. It only lasted siguro mga 30 minutes lang. We started with the review of honor cards by the BBM. Tapos flag ceremony. Tapos laying wreaths sa monument ni Dr. Jose Rizal. Tapos na dayon, no? So, amo na simple. Kamayon, simple. There will be a parade of floats, no? And ang Santa Barbara, different regions, no? Okay. Ang Santa Barbara represented Region 6. Duwa sila sa, I think, Candone, Negros, no? So, first sa Iloilo Province, Santa Barbara ang nag-represent sa probinsya sa Iloilo. For every float, kadlag ko nga float, you know? So for every float, there will be performers behind. No, I think 1 minute and 30 seconds lang ang performance, and that's all. Okay, so ang ma-perform sa aton niya, Mayor, sa Iiya Iloilo, amo ni ang draman sa inyo, no, taga Santa Barbara? Yeah, ang Kahilwayan Tribe sa Santa Barbara. Oh, okay. Gindalaman dira sila. Yes, so ready sila. Buong, no? 50 all in all.
May include 50 all in all plus teachers, trainers, chaperones, staff ng LGU. Well, of course, everybody knows that Santa Barbara is considered as the seat of freedom of the Visayas and the Mindanao. So, ay giniwat ang Cry of Santa Barbara, wherein the first flag placing ceremony sang November 17, 1898, giwat sa Santa Barbara, no, the raising of the Filipino flag outside Luzon. And we signaled the start of the revolt of the Visayas and the Mindanaoans against the Spaniards. Dira lang sa Luneta, okay? Sa Rizal Park lang, ano? Ma-reboot lang sila, tapos passing the Quirino Grandstand. Naman na, siguro may mga introduction na siguro kada float. So, maupod man kamo, tanan kamo. Masakay kamo sa float, Mayor, or hindi na? Hindi na. Okay, so siguro behind lang sa contingent muna, no? And of course, no, the governor, parang group of the contingent from Iloilo will be there. Ano man ni Mayor ka significant abi sa imo nga bahin as Mayor sang Santa Barbara nga ma-showcase naton ang Cry of Santa Barbara sa bilog nga Pilipinas gid especially the first time ni nga gin-invite ang Iloilo sa celebration sang Independence Day dito mismo sa Manila, Mayor. I think, of course, it is an honor for me and for the rest of the LGU, the rest of the officials of the LGU. Ang Santa Barbara naman, ginakilala kami nga when it comes to the heritage, no? Yes. Of Iloilo, Santa Barbara ang ginapanundom. Of course, the other towns have their own share also. Okay, so pero wala na ang ma-showcase naman ang heritage naman. Okay, which is the Cry of Santa Barbara. Nabatian Bombot Sham si Mayor Dennis Superficial sa Banwa sa Santa Barbara, Iloilo. Alright, so bali magluwas lang iya nga nagpakigbahin ang probinsya sa Iloilo sa sining isa iya ka presentation sa Independence Day. May competition man gani ili Bombo Lindsay? Amo gani Bombot sa may competition sa 10 ka mga local government units and also sa national government agencies. Lain man ang iya sa national government agencies nga winner sa ilaman dra iya sa mga ahensya sa gobyerno. Lain man ang mga winner sa bahin sa local government unit Bombot Champ. 1 million pesos money ang cash prize na pwede mapauli sa Iloilo if sila mapilian Bombot Champ. But sila ma-perform ang tribo kay Hilwayan? Yes, ma-perform sila Bombot Champ. Behind sila sa float ipakita dari nila ang i-depict dara nila, pakita nila kung anong natabo no sa amoto nga pingon November 1898. Hindi man ni maasi-asi nila kung sa presentation lang kag nakita man naton gani nga in preparation sa amo sini sa Independence Day celebration ang Cry of Santa Barbara sining float bunggaitan man Bombo Lindsay. Oo, amo gani kadamo sa mga mga committee members man no sa himo diri sa ilaman nga float kadako nga mga floats ni actually Bombot Sam sa tagsa ka mga local government units, so nakadepende inakati si Governor Defensor ni ang mabasa siya bala sang sining Cry of Santa Barbara Bombot Sam do siya ni ang ma-present sang Cry of Santa Barbara karon sa hapon. Siyang manarate? Yes, Bombot Sam. Okay. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade, no? Sa kadamuon sa mga pagkabutang hitabo diri sa aton sining nga kalibutan, kita iya nga mga Pinoy, no? Hindi man lipod sa aton kung ano kita iya ka grabe balakon sa mga tinaga pamaghatag sang importansya particularmente sa aton sini iyang rangkon nga demokrasiya. Kay kumadumduman ta pa aton sini nga mga baganihan nagpakigbato tubtob sa ila sini iya nga ulihi nga ginhawa. Why nila gin-surrender ang aton sini nga kahilwayan sa mga Espanyol, sa mga Amerikano, sa mga Hapon, no? Pero antes na pa man maangkon ang matutuod sini nga kahilwayan nga aton sini nga ginapanginpuslan kag gina-enjoy subong,
madamo sang mga pagsakripisyo kag pagantos man ang nagyan sang mga nauna sa aton kag sila ining nagpakigbato gid, no? Sa ato sa matok iya sa mga mananakop abi, no? Sa aton sini makabumbo ti madamo pa sa mga untold stories kumbaga. Kag ang Santa Barbara, no? May ara man niya sang kaugalingon sini nila iya nga istorya natuhoy sa aton sini karon nga kahilwayan. No? Sa aton sini matag palamati ti isa na dira sa aton sini makabumbo ang Santa Barbara Church. No? Nangin symbolic man ining Santa Barbara Church sa aton sini matag palamati kay during the Spanish regime, no? Ang Santa Barbara Church nagserbi ining headquarters sang Liberation Army nga ginpamunuan sang local hero, no? Aton sini nga local hero nga si General Martin Delgado, also known as Tan Martin. Siya ni ang kapitan sa mga voluntaryos, no? Ang mga voluntaryos amo ining mga kilala nga mga loyal sa mga Spaniards bangod sa ila siniya function sa pag-prevent sang rebellion against Spanish rules or Spanish rule. Pero ining mga Spaniard, no? Wala gini sila makamutar sa aton sini mga tagpalamati nga si Tan Martin ang iya sining loyalty ang magapabilin sa gyapon iya sa iya sining motherland, ang Santa Barbara. Sa aton sining mga kabumbo, siya niyang nagpanguna kag nagdihon sang revolusyon sa aton sini mga kabumbo. Oh, ti isang ila na sini iya nga malutos to sa aton sini nga mga kabumbo. Dito nabatian ang first cry of revolution sa Iloilo nga ginapayag nga Viva Filipinas! Fuera España! Mamamo na slabot silingon, long live the Philippines! Oust Spain! Sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Ti sa pinagi sa tribu Kahilwayan, sila niyang ma-perform karon kag ila sini nga i-depict, no? Or ipakita kung ano ini ang Cry of Santa Barbara, kung ano ka-importante, kung ano ka-symbolic, hilabi pa banwa nga ang Santa Barbara amo ang lugar kung sa diin, no, labing una nga kaygayunan nga ginuwagayway ang ayahay sa pungsod Pilipinas outside Luzon. And speaking of General Martin Delgado, ang iya sining great-great-granddaughter nga isa ka Sangguniang Bayan member sa banwa sang Santa Barbara, no? Kung ano ang hinimuan sang iya sini iya nga great-great-grandfather, amo man ini ang iya sini nga nangin inspirasyon sa pagpanerbisyo karon sa banwa sang Santa Barbara sa mga pumuluyo sang banwa sang Santa Barbara. Standby, kay check naton ang dugang nga balita. May kantanan sini si Bombo Sol Binyasol sa report na please come in. Ginbayaw man diri sang ginabombo chamno ang hayahay sang Pilipinas or kun ang isa sa pinakadako nga hayahay sang Pilipinas diri sa banwa sang Santa Barbara para iselebrar iya ang nangin kahilwayan sang pungsod sa ika 126 sini nga tuig sa diin isa man sa napabugal o kun mapabugal sang amo nga banwa o kabilugan gali nga Western Visayas amo ang isa sa mga local hero naton na si General Martin Teofilo Delgado sa diin ini siya ang nangin inspirasyon iya kay Sangguniang Bayan member Christine Marie Delgado Robles, ang great-granddaughter sang amo nga nangin hero diri no sa pagserbisyo niya sa pumuluyo ilabi na sa banwa sang Santa Barbara. So sang natigahin naton diri nga ma-interview Bombo Cham si Sangguniang Bayan member Christine Marie Delgado Robles sang banwa sang Santa Barbara, ni siya ang great-granddaughter na no ni General Martin Teofilo Delgado sa diin ang iya sini nga lolo nga si Chodolfo Delgado ang bata ni General Delgado. So no, kay SB member Delgado Robles nga tuman gid ang pagka-proud sinino sa iyang lolo bangod man sa paghimakas sini kag at the same time mahatagan o kun makaagom ang
sang kahilwayan ang pungsod Pilipinas kagkapin pa ang aton diri nga ang aton nga rehiyon and mismo sa banwa sang Santa Barbara. Suno kay SB member Christine, inspirasyon niya gid ang iyang lolo, ilabi na sa pagpamuno kag kung paano bala nga pasanon ang mga responsibilidad bilang isa iya ka konsihal sa ila banwa. So natun-an diri no ni SB member Christine nga dapat kuno pamatian kag ikonsiderar gid ang pumuluyo nga isa man sa nanginliyabi sang iya lolo sang una nga anangin madinalag-on ang ila pagpakig-away no sa mga mga Espanyol sang una nga naga-asakop sa aton nga pungsod Bombocham kag suno sa iya nga isa pagid sa mga natandaan niya nga ning lesson man sa pagpakigbato sang iya nga lolo nga ti dapat unahon gid ang prioridad sang pumuluyo kag may mensahe man siya diri no sa mga nagapamati sa Pomoradyo na dapat kuno padayon lang o kun hatagan gid sang balor ang ginbilin nga legasiya ilabi na ining kahilwayan nga ginhatag sa aton sa sining mga freedom fighters, mga modern kag ansang heroes nga nagapadayon nga nagapakigbato sa kalayaan o kon kahilwayan sang pungsod sa anuman nga mga bagay kag actually suno pa diri kay SB Christine nga madamo sang mga butang nga pwede iselebrar ilabi na kon ang pagaistoryahan ang hanungod iya sa kahilwayan. Sa dugang bula nga payag aton ipabati ang aton nang interview kay SB member Christine Marie Delgado Robles. As no nga maagom naton ang independensya kag at the same time I would always draw inspiration from him especially with regard sa amon matamon nga responsibilidad no bilang isa ka konsihal sa akon banwagya sa Santa Barbara. Ano ato nga mga lesson namin nga nagalit subong sa pagpamuno diri sa inyo banwa? Of course nga kinahanglan nga pamatian gid kag i-consider ang pumuluyo kag there are a lot of things nga we need to be liberated no kag ang isa ka dya is of course nga dapat mauna kag ma-prioritize ang need kang aton pumuluyo over personal interest. Ano mensahe mo sa mga nagapamati subong especially may gina-enjoy nila subong kalayaan ang paano nila dapat hatagan sa importansya? So padayon lang kita no kag we should value the legacy that ang aton nga mga freedom fighters naghatag sa aton no but at the same time we would continue to celebrate our unsung heroes and modern heroes nga that would also inspire us to continue fighting our own freedom as what was reiterated by Congressman Mike Goriseta no nga kadamo sang aton dapat i-celebrate nga mga milestones nga considered as heroism in our everyday life. Nabatian diri Bombocham ang kabahin sang aton exclusive interview kay Sangguniang Bayan member Christine Marie Delgado Robles. Kag amo na sana siling niya nga naton aniya ang pila man ka mga mensahe kay Congressman Michael Goriseta kay ini ang nangin dinapit nga bisita sa sanggina nga paghiwat niyo sang selebrasyon diri sa may Santa Barbara para maghatag man sa mensahe sa mga nagtalampong diri Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat ginda Bombo Marisol Viñas sa imo siniya nga follow-up report. No? 126 ka news lang nagligad sa una naton nga celebrar ang aton siniya nga kahilwayan. Sa ika-126 nga tuig, ang pamangkot sini karon hilway na gid man bala kita. Amo ning palamangkotanon, hilway na gid man bala kita. Kay man kung maghambang ka nga kahilwayan or freedom, no? Ti hilway ikaw bilang isa ka individual nga maghimo sang imo sini kaugalingon iyang desisyon. Hilway ikaw nga magbuhat sang kun ano man ang imo sini nga luyag nga buluhaton. Pero may limitasyon ina. No? Limitasyon nga ti hindi ikaw makasablag sa imo siniisig ka pariyo. Now, sa liwat pamangkuton ko, hilway, ikaw, bala, subong, sa aton sini makabumbo? Or base, ang matutuod sini nga Independence Day, kutob na gid lamang iniiya sa selebrasyon or pagdumdum naton.
sang kahilwayan batok iya or halin sa mga luyag nga magkontrolar, luyag nga magsakop sa aton. No? Pero sa aton sini nga matagsa kadlaw nga pagpangabuhi, makabig ba naton nga hilway kita? Wala bala sang may nagamando dira sa aton kung anong dapat sini naton iyang obrahon? Kung anong dapat sini naton nga pilion? Kung anong dapat sini naton iyang pinsaron? Kung sino dapat naton sini iyang maluyagan? Kung sino ang dapat sini naton nga kabigon nga biyan kag kasumpong? Oh. Sa aton sini mga kabumbo. Sa liwat, ibirin ko sa inyo ang palabangkutanon. Sa ika-126 nga tuig sa pagsaulog, pagselebrar naton sang adlaw sang kahilwayan sang pungsod Pilipinas bilang individual, mabatyagan mo bala ang matudtuod sini iya nga kahilwayan? 25 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa ang pagpabilin sang peace and order diri sa syudad, amo ning ginpromisa sang kapulisan kadungan man sang Independence Day celebration subong ngadlaw. Ang alkalde naton si Mayor Jerry Treñas as advised sa iya sini iyang doktor, hindi pa siya pwedeng mabalhasan or mabulad sa init or mabasa abisang ulan. That is why for so long a time, sa 12 anyos, kung hindi ako magsala, nga nagatambong gid ang aton sining alkalde sa tagsa iya ka celebration sang Independence Day. Subong lang siya nakamiss sa aton sining matag palamati. Bangod man nga ang aton gani alkalde manlipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga sang Lunes lang nakagwa sa ospital. Kag ginagani naka-mensionar pa si Mayor nga siya nagbalik man lang ko sa kagapon sa City Hall kay laba-laba kag damo-damo ang akon sini nga pilirmahan, laba-laba to nagapila nga pilirmahan. Sa aton sini mga kabombo kag ginpalabot man sang alkalde ang iyaman sini iyang mensahe abi sa sini iyang celebration karon sang 126th Independence Day. Sunod rin sa mensahe sa alkalde niya, for the first time in so many years, I missed the Independence Day celebration in the Iloilo City. Iloilo City is one of the few LGU in the country that has a long tradition of celebrating Independence Day celebration. I remember when I was just in high school, I joined my mother as a president of the Lioness Club. When she joined the celebration, I just got well from pneumonia. Got out of the hospital last Monday but continued IV antibiotics at the house until Tuesday. Muna, ang balsi ni Mayor, giplastar ko na kagina, pero ang balyasin niya, Happy Independence Day is extra meaningful to me this year. It means independence from pneumonia, a very virulent medical condition that terminated the political career of my grandfather at a very early age, leaving my grandmother to take care of her children at a very young age. My father completed his law degree at the University of Santo Tomas on a veteran scholarship after the war. He worked very hard to send us to Ateneo, the school of his father. Happy Independence Day to everyone. Amo ning mensahe ni Mayor Jerry Treñas man sa subong iyang selebrasyon sang Independence Day diri sa syudad sang Iloilo. Balikan ta ang report ni Bombo Angel Tan sa sining pagpasiguro man sa kapulisan sa kalinong kagkatawhay kag gintalusanan na ni Vice Mayor Jeffrey Ganson ang aton sining alkalde sa pagtambong man or pagpamuno sa pagselebrar sa Independence Day diri sa syudad sang Iloilo. Balikan ta ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdumoras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 9 to 15, 2024. Ang Elements Band is due to amaze using a great selection of songs sa Thank God It's Payday. Blasting off alas 6:30 ng gabi sa Hunyo 14, Biyernes. Songs that are largely from the past millennium ang saliwat magadominan sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with a retro band sa Hunyo 15, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi sa concert at the Plaza. Sa tiyon sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Max kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 16, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iyapahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting countries para madasig nga pagpanumbalik ang global peace. It's the most important event of June kag i-celebrar ini kaupod ang inyo bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo together with the Frets Band from Bacolod. Sa concert at the Plaza, Father's Day Edison, magasugod alas 6 sa gabi sa June 16, Sunday. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ini malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi
Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nag-provide man sang source. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan ang pagpabilin sa peace and order diri sa syudad sa Iloilo mo ni ang ginpromisa karon sa kapulisan kadungan man sa Independence Day celebration. Vice Mayor Jeffrey Ganson bangod ngati indigid makatambong ang alkalde naton ginagapahuway-huway bag-o lamang nagwa sa ospital siya nay nagtalos karon sa kay Mayor. Check ta si Bombo Angel Gel sa report ta, please come in. Ginpromesa diri Bombo Cham sang kapulisan kadungan sa selebrasyon sa Iloilo City Government sa Independence Day ang pag-maintain nila sang peace and order diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Archival Macala, Deputy Regional Director for Administration sang Police Regional Office 6, yaging pahayag na tuman ka importante ang mga selebrasyon kasubong sing Bombo Cham para mabatyagan niwat ang essence ng kahilwayan nga ginaselebrar subong nga daan nga Bombo Cham ti ika-126th year na ini siya. Kagasunod diri kay Police Brigadier General Macala, importante ang amo sini nga mga event especially sa mga government officials, mga government sectors para ma-refresh ang ila commitment, ila bina nga ti mabalaan nila Bombo Cham kung ano ang ginsugudan kag ang corporation sini sa abi ginaubra nila nga paghatag serbisyo publiko. Patag rin ni Police Brigadier General Macala nga aside abi sa peace and order ang pag-prioritize nila sang paghatag importansya man sa kabuhi kag mga properties nga ti like amo man na ang initial commitment nila Bombo Cham nga ti kabahin sa ginsumpaan nila kag subong adlaw sa ginpatigayon abi nga Independence Day celebration sa Iloilo City Government. Kabahin diri sa mga nagtambong ang pila ka mga konsehal sanday Councilor Johnny Yang, Councilor Romel Dorona, Councilor Jelma Intica, Councilor Maria Irene Ong, kag ang ariman diri ang pila ka mga kapulisan, especially diri sa bayan sa Iloilo City, ara man si Doktora De Los Reyes Bombo Cham sang DepEd at the same time ang Boys and Girl Scout nga ti nagapakigbahin man sa selebrasyon sa Iloilo City Government. Pamatyan tabala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Police Brigadier General Archival Macala sa atong interview. Very much important considering na marirekindle natin dito yung banding. And as I have said earlier, tries ko na maka-attend dire. Previously, I think secretary ang mga nag-abot dire. In fact, actually, our RD was the one who was invited. But equally, he is attending to Santa Barbara. That's why he sent me here. So, tuwan-tuwa talaga ako at jokingly aside, sabi ko nga kanina, 1 week na akong hindi nakakatulog kasi ako yung mag-speaker dito. Napaka-importante ma'am na pag may mga ganitong okasyon, all the government sectors nagkaka-rekindle ng mga commitment, ng mga kung ano naman banding o camaraderie. Of course, the maintenance of peace and order. Actually, ang pinaka-importanting ng government instrumentality, especially the PNP, na assign sa amin to, yung preservation ng peace and order at saka protection ng lives and properties. So, andito ang inyong kapulisan, huhulihin kung may nagawa ng krimen ang isang kriminal, pananatilihin na para hindi makakumit ng krimen ang isang would-be criminal. And in fact, to emphasize, yung request ng ating mahal na mayor na mag-create 4 additional police stations to cater to the ever-growing needs of our citizenry here in the beautiful province, city of Iloilo ay magagrant. In fact, we are expecting our beloved Chief PNP to grace that occasion with respective city government officials of Iloilo.
Bombotsam, nabatian sa mga kabombo naton si Police Brigadier General Archival Macala kagkabasin diri or isa sa mga promesa nila ang additional na police station sa Iloilo City, pero as of the moment wala pa man ini sila sang area na pagwaabi ang ICPO kundi ini nga mga areas, pero sigurado na nga mag-grant ini request ni Mayor Jerry Trenias na additional na 4 ka mga police station. Kag subong adlaw, unfortunately Bombotsam wala nakatambong si Iloilo City Mayor Jerry Trenias for the first time sang Independence Day celebration sa Iloilo City Government. Kaga temporaryo gitingin buslan lang ini siya anay ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon Bombotsam. Kagabahin man diri sa mga duging pabasa lang diri Bombotsam ang speech man sang alkalde sa kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon ti ang gist sini nga kadahin sa mga ginaselebrar ang ining mga proyekto kag pandala sa Iloilo City nga ti parang symbolism ko na ina siya sang ever since ang kahilwayan to the point na naglabot sa paghatag or pag-progress na sa Iloilo City. Kag ang isa pag itri Bombotsam nga punto man ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon sang pagpakigangot naton sa iya nga dapat isa puso gid sang mga Ilonggo ang amos ni nga mga selebrasyon labi na gid kay ni isa sa mga dako diri nga sabi natabo man sa ngation nga ginhilway ang pungsod Pilipinas dira sa may area sang Plaza Libertad. Rason nga dapat mangindako ini or mayara space gid ini sa tigpusoon sang mga Ilonggo. So diri si Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga dapat hatagan or ang importante diri ang pag-educate sang mga pag-educate sa mga kapulisan sang ila responsibilidad, incorporate ta ini siya sa statement pa ni Police Brigadier General Macala nga ang ilang paghatag sang promesa nila abi nga pag-maintain sang peace and order. At the same time, ang kay Vice Mayor naman diri iya nga pag-educate sa ila sang ila responsibilidad nga hindi nila malimitan ang pila ka mga areas nga dapat tandaan nila nga importante Bombotsam. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa aton interview. Wala talagang ang advantage ang pag-celebrar ta. Importante na mga importanteng events we have to celebrate, no? Kaya ang successful nga mga projects ka programs ng government, we have to acknowledge. That is one way of giving honor sa ating siyudad. Wala dapat ma-inculcate ka sa mind nila, sa ila puso nga. They have to appreciate sa mga nabuhatan sa mga aton mga ninuno. Ang aton di mga officials dapat i-celebrate nila mga important events nga parehasyon Police visibility, importante. Kailangan i-educate more ang aton PNP ang ila responsibilities kay duties kung responsible na sila doon. I find them na dapat continuous ang training sila para ang values na ma-maintain mag-subra sila sa ilang obligasyon, ang ilang duties kag responsibilities. Ang pinipita so far dumayo with head nga si Colonel Coronica, dumayo man. Well, pinaka-importante na nga they have to know sa atong history kay amo ng sakripisyo sa atong mga ninuno para sa atong kauswagan sa atong hilwayan. Bombotsam, nabatian sa mga kabombo naton ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa ating interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. 49 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time, balita ni Bombo Hana Andasa, ang Department of Social Welfare and Development Regional Office 6. Nagpatahag nga wala sila sa kontrol kung ano maang matabo kung may mga bisita, mga politiko, pananglitan ini sila magpanagtag na sang AX or ining aid or assistance for individual in crisis situation. Now, kay madumduman sa aton sining mga kabombo, ang aton siniyang mga senador, particularmente si Senador Coco Pimentel, ang nagpabutyag nga dapat waay iya sang politiko
nga magapapel sa distribution sa mga ayuda sa gobyerno. Pero sad to say, wala ina ginasapak or wala ina ginatuman sa mga politiko diri sa pungsod ng Pilipinas ang nasambit sini nga mando sa senador. Kung ara gid man kay hindi mapaiway ang mga politiko sa aton sini nga mga kabombo, tisling niya nagakadapat lamang sa aton sini matag palamati nga kung ara sila before sang distribution, no, or the moment nga magsugod na ang distribution, dapat wala na dira sila sa venue, no. Amo na ang ambal ni Senator Coco Pimentel, pero ti sinasiling nagay naton daw wala man ini ginasunod sa mga politiko sa bisan diin ka man iya nga bahin sa pungsod da Pilipinas. But silingon niya nagapapapel gid sila sa aton sinimatag palamati. Oras naton 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Ang NBA Finals sa karon though wala gid iya natuon sa kun ano man ang plano sang Dallas sa Mavericks. Daw wala natuon karon sa ila ang buladas para bisa kay Kyrie Irving kag kay Luka Doncic. Kay ang score karon is 2-0, why pagid sila iya nakadaog? Kon lang taon nato nang nagligad sini nga duwa ka mga hampang nga yara sa teritoryo sang Boston Celtics. Sa game number 2, there was a time nga nakaabanse diri ang Dallas Mavericks sa pagpamuwersaman ni Luka Doncic. Kag sa game number 2 ganiya nagagwa nga literal nga ginalsa ni Luka Doncic ang Dallas Mavericks batok iya sa Boston Celtics kay why man gid nangin epektibo si Kyrie Irving in terms of offensive game niya sa aton sini nga mga tagpalamati. Pero ang nakita naton later on sa paglawig sang hampang, pag-unfold sang hampang sa game number 2, nagpangibabaw ang mabakod sini nga depensa sang Boston Celtics kag daw kasubong nga nagsanto man sa opensa ni Drew Holiday, no? Ti si Drew Holiday sa aton sinimatag palamati amo ning nakaangkon sang highest points sa game number 2. Sa aton sini karon niya makabumbo kag sa bisan diin lang iya nga corner efektibo si Drew Holiday sa rebound, sa assist, kag syempre sa iya sining scoring contribution nga naghatag man sang kadalagan sa bahin karon iya sa Boston Celtics. Apisar pa man nga kung sano ma-upload man ang hampang ni Jason Tatum. Pero magluwas sa kay Jason Tatum sa aton sini makabombo, ang contribution nanday Derek White, no? Hag sa iban pagid sini iya nga mga masaligan nga players ang Boston Celtics nagtupa. That is why nga pagtakop sang first half nakaabanse pa iya ang Boston Celtics kag umpisa didto wala na gid sa may nahimo pa ang Dallas Mavericks. Kung madumduman ta pa, may kaanom lang nga nagwalis or nagdeadlock ang score. Pero sa gyapon nagpangibabaw ang mabakod nga depensa kag opensa man sa nga Boston Celtics. Ginalauman nga sa buwas kadlaw, game number 3 sa duha sa Boston Celtics ug Dallas Mavericks. Bugtaw na si Kyrie Irving sa kung ano man iyang nagakatulog. Siguro ang nagakatulog siyang iya sining offensive aura, kumbaga. Nga makabugtaw na siya. Kay kumano ti siya ninyo sa aton sinimatag palamati. Although hindi man gid iya si Kyrie Irving abihang balo naton 3-point shooter, but
sa pila sini sa duha ka game nga nagliga, duwa gid siya makahaboy sang 3. Kagang iya sini nga mga ang perimeter shooting niya sa aton sini makabombotuman kanubo. Sang porsyento. Could you imagine sa aton sini makabombo, Kyrie Irving 35.1% lang sa first 2 games ang iya sini iya nga shooting percentage. Sa aton sini makabombo, no? Wala man siya sang mambal nato na bidako nga impact in terms of depensa sa bahin sa Boston Celtics. No? Pero sa game number 3 kay ginalauman nga yara sa home court, no? Sang Dallas sa Mavericks, tigina lauman diri ang home court advantage nga ginatawag. Kag hopefully ang moral kag ang ginatawag sini iyang confidence sang mga players sang Dallas Mavericks ang ila na sini iyang ma-regain kag malutos nila ang Boston Celtics. Hampangon buwas. No? Ang game number 3 las 8:30 saga. Sa aton sini nga mga kabombo. Dito iya sa may American Airlines Center sa Dallas, Texas. Bantayan tayo ni kung bala makabawi pa diri ang Dallas Mavericks or timpranuhan pa sang Boston Celtics nga ma-end ang NBA Finals 2024 kag makuha ang kampyonato. 56 minutos sa nakaligad sa takna siningalaw na. Check ta si Bombo Hana Andasahan sa report. Please come in. Bombo Trump nagpatag diri ang Department of Social Welfare and Development Regional Director Attorney Carmelo Enochete sa ining paghatagay sang AIS ko nang ining assistance to individuals in crisis situation kung sa diin nagalaptaman diri nga tiginaintrahan sang mga politiko ang ining pagtagtaganay sa mga assistant sa mga nagakinahanglan sa kada barangay. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Attorney Carmelo Enochete, iya ginapahayag nga ang pagtagtaganay sa ining assistance to individuals in crisis situation ginakinahanglan nga makipag-angot anay sa mga local government units amo sina nga may mga nagaalinta dira nga mga politiko pero ina kalabanan mga incumbent o kon mga nagaserve gid as of now bilang liderato sa ilang makabaranggayan or ining mga ilang mga lugar apang hindi diri malikawan kung nagapatabo na balang ati may gina-invite gali o kung may nagaabot nga mga politiko sa among area kung sa time na sang pagtagtaganay sa ining AIX kag nagagwa kati daw ila ang ining kwarta nga ginapanagtag sa mga nagakinahanglan nga instead of halinsan ini sa gobyerno mismo o kung sa ining Department of Social Welfare and Development Region 6. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag Regional Director Attorney Carmelo Enochete. Namin mo ang AX, no? Kita yan nag-provide kita sang medical assistance, burial assistance, transportation assistance, no? Iniya ginahatag ini sa mga tao nga obviously, no, under crisis situation. Inablang nagapangabudlay ka tungod nga example nagmasakit ka o kung may nagmasakit sa pamilya, namatyan ka, may namatay sa pamilya mo. So, ang DSWD, basta kompleto ang imo papeles, handa gid nga mag-provide sang assistance when you are in crisis situation. Nagakatabo, usually, kung may off-site payout kita, no? Naga-payout kita sa sagwa sang premises sang DSWD. So, kung mag-payout kita sa off-site payout, of course, we coordinate with the local government units for the venue. Sang isa bala, ang payout ya makontrol sa DSWD, no? Pero what happens before or after sang actual nga payout, amoy na sang isa ang out of our control na, no? So hindi na kami ka-control kung halimbawa si LGU may gin-invite nga politiko, wala na kita sing mahimo sinadira, no? Basta ang ato lang ya, we make sure
nga ang kwarta nga halin sa DSWD nga para sa ayuda mabaton gid sang beneficiary intact, no? Ang kwarta wala sang buhin. Nabatian diri Bombo Trump ang pahayag sa Department of Social Welfare Development Regional Director Attorney Carmelo Nachete sa ining wala na sumiksalas ng kontrol sa ining mga politiko nga nag-join kan kaisa sa mga tagtaganay sa ining AX sa Bombo Trump. Wala sila sa kontrol, wala sila sa may mimo o kung nahadlok sila. Tama na gani Bombo Trump. Kay ti klaro man diri sa pagsulundan, no? Klaro man sa pagsulundan nga kung may mga politiko ginmanabi ti before sang tagtaganay pwede sila, pero the moment nga magsugod ng tagtaganay dapat wala na sila. Hindi na sila yung maglinya dira nga pagbaton sang ayuda sang benepisaryo, malinya man dira kag mga musta sila, hindi na pwede. Kay do kasubong yung ginaako na nila karon nga sa ila na ahalin ng ayuda. Naway gina sila sa kalabot-labot da. Amo gani Bombo Trump. I beg to disagree with Attorney Nochete, no? Hindi nga wala ka mo may mimo, sir, nakulbaan ka mo, nahadlok ka mo. Kung sa may mahimo lang, may mahimo gini. Kung digahan yun na ang mga politiko ni nga, amo ning pagsulundan tao, amo ni ang pagsulundan sa Department of Social Welfare Development to, nga ginaalaw ka mo nga mga politiko nga magtambong sa tagtaganay, pero before sa nga tagtaganay pwede ka mo, during sa tagtaganay dapat wala na ka mo. Pwede ginaya, mahimo gina Han? Yes, Bombo Trump amo gani nga tigda makit-an man dira no nga daw naalangan ini sa pagsabatan mismo si Attorney Nochete sa ining issue nga ti gina politika ang ining pagtagtaganay apang ti safe naman Bombo Trump nga ti amo na ang iya lang dira nga pathag nga ti wala sang kontrol ang mismong ahensya sa ining mga nagainabot nga mga politiko kung sa time na sa ining pagtagtaganay. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted region network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Bisan gani ang anay senador nga si former Senator Ping Lacson. Sila niya why kamuya sang labot, no? Ang pagpanagtag niya sang ayuda halin niya sa gobyerno. No, ti ano man yang labot sang ano man yang labot sa mga politiko dira, kay ang main obligation sang gobyerno amo ang buligan ang mga nagakinahanglan ang yara sa crisis situation. Amo gani nga gintawag ni nga assistance to individuals in crisis situation. No? Ti subong kadamo na sang may mga AX, may mga tupad, may mga akap. Sabi mo kung anong ginahimo nila para iya nga magpinahamot sila sa pumuluyo. Do ginaangko nila iya nga ila-ina. Kagsagad to sila kabalandra sa kundiin man to nga venue. Galing kiti ang mga pumuluyo kung kaisa, kwarta man lang yang ginalagas, duga kalipat na sila sa mag-identify sa isakto kag sala, basta nga may kwarta lang, bangon man gani isang kapigaduhon, sige na lang bumbuhan sa aton sini nga mga kabumbo, di ba? Kaya makon mo sinabanwa. Amo to tsakto to way isang problema kuno. Hindi na kuno way na sa may mahimo kuno si Director Nochete. Kung si Senator Ping Lacson pa, siling niya samtang nga ginadumili ang pagpapel sa mga politiko sa assistance distribution, ang problema pagid, no? Ang mga tawo, no? Why naman iya sa may kaisog pa nga mag-complain. Ang kadamaan na miskonstro pa nila or sa lang ila nga paghangop. Nga ang mga politiko nga nagapanguna sa distribution, no? Kumbaga daw may kasubong nga may kabalaslan sila dira sa paghatag sila sang ayuda. Pero why sila kabalo nga ining ayuda sa aton sinima kabombo ining ginapanghatag nga kwarta sa AX kag kunano padraya nga tagtaganay sa Department of Social Welfare Development
nagikan iniya sa buwis sa mga mamumugon. Nga kung sa diinti, paragin man ni sa ila sa aton sini nga mga kabombo. No? Kung naghalin ini sa buwis sa mga trabahante sa aton sini nga gobyerno nga ginabuhin, tiwai ka mo iya sa kabalaslan sa sining mga politiko nga nagapapel nga kuno pinagi sa ila nakabaton kamo sining ayuda. Sa aton sining mga kabombo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Paday lang sa pag-upod, sa pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo, pinagi sa Facebook Live, YouTube channel, kag sa aton sining Bombo mobile app. Siyempre, kung may transistor radio ikaw, 837 kHz sa inyo sining mga radio dial, padayon lang sa pamati sa Bombo Radyo Iloilo. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sama na nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 9 to 15, 2024. Ang Elements Band is due to amaze you sa ilang great selection of songs sa Thank God It's Payday. Blasting off alas 6:30 ng gabi sa Hunyo 14, Biyernes. Songs that are largely from the past millennium ang saliwat magadominan sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with a retro band sa Hunyo 15, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi sa Concert at the Plaza. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Max kag madamo pa nga iban ang iga-parafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 16, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iyapahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting countries para madasig nga pagpanumbalik ang global peace. It's the most important event of June kag i-celebrar ini kaupo ng inyo bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo together with the Frets Band from Bacolod sa Concert at the Plaza Father's Day Edition magasugod alas 6 sa gabi sa June 16 Sunday. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa dong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Hustle, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man bala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat ukon ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat ka nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon.
Magandang araw ng kalayaan, mga kabombo. This is Tita Regine. Happy Independence Day. It's the 12th of June, 2024. Welcome sa Kahapon Lamang program. And since it's Independence Day, I hope you would be bolder and you'd be more courageous, no? Sa pag-share whatever it is nga ara dira sa inyo tagipusoon nga luyag nyo nga ipagwa kag gusto nyo na gid, no? Nga ipalabot diri sa Kahapon Lamang program. This is your chance, mga kabombo. Feel free nga magpautwas kag mag-share sang inyo nga mga luyag nga i-share diri sa Kahapon Lamang program. So palihog taga ilang tiyempo, use it down and then you write down your stories and i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can send your stories sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hanggang saan na kayo nakaabot ngayong holiday? Well, I just hope you're still with us, staying connected diri sa Bombo Radio, and of course, especially diri sa Kahapon Lamang program. And so I welcome you all. Here's our song para sa inyo from Janiel and Dave Alvarado. Vows. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say I love you to the morning back, and I will keep you. You'll be safe
Sa mga ikakasal ngayong June, pwede nyo gini magamit, no? As theme song, Vows by Janiel Alvarado and Dave Alvarado. Exclusive. Dito sa Bombo Radio Philippines, 19 minutes after 2 o'clock. Welcome those joining us. Sining mga tinion, salamat sa mga nagdugang dira. Ginagupod diri sa aton. Welcome sa KLP. Here's our first story from Marco. Dear Inday Regine. Tawagala ako kay Marco, nag-edad 77, single father. Bago mo basahon, ang kabilugan sa akon nga sulat, maayong hapon lang sa inyo sa Bombo Radio, labi na gid sa imo. Inday Regine, ang akon kasaysayan hindi akon, iyas ang hinablos ko. Ang hinablos ko ga eskwela sa isa ka college. Kaedad siya 15 years old, gataas ang 6 feet. Isa siya ka basketballista sang eskwelahan. Bale, 4th year high school siya. Ambot Inday. Sa kada tapos niya basket, gapaligos siya. Ginailog niya ang sikat nga basketballista. So, iya ginabasa ang bilog nga lawas. Pila ka adlaw, gintrangkaso siya. Kaginubo. Ginpadoktor sang iya nanay. Dawa ay kaayuhan ang iya ubo. Doon naglala. Hasta na hospital siya, pila ka adlaw. Tama kataas ang iya hilanat, kag naglala ang iya nga ubo. Tapos gamuno siya, na tama kasakit sa likod niya. Permi lang siya gahapa magtulog. Naglibog ang ulo sang iya nanay, kay tama na sa iya kaniwang. May nagambal sa iya nanay, nga ipaserwano. So gintawgan siya serwano, ginbulong siya sa serwano, ginbanyusan sang daon sang buyo kag lana. Ara ako gatanaw, ginapanggabot sa serwano ang tunok sang kabugaw. Tapos sa tangkugo, may gingabot siya nga duha ka malaba nga dagong. Pero wala alibyo. Labi siya nagniwang, kag kada kaon gasuka siya. Gipamakot ang doktor kung ano gid ang sakit. Hambal sang doktor, ginaobrahan pa. Bala ninyo ang iya laboratory, ginpadala pa sa Manila. Dason nga adlaw, ginsaylo siya sa isa ka hospital. Pila ka adlaw siya sa lain nga hospital, naghambal ang doktor, pagwaon na lang, kay magastuhan kami. Kag ipangamuyo na lang ninyo. Tiyan na ginibi ang iya mga utod kag nanay. Kay may magulang siya sa Manila, sa hospital man gaobra, sa okay? So, nagtawag ang iya nanay sa iya magulang. Nagsabat ang iya magulang, ipadala siya diri sa Manila. Pasimpalaran. Kung mabuhi siya, salamat sa Diyos. Kung hindi, wala kita mahimo. Kung kuhaon siya. So, naglibog ang ulo sa iya nanay, kagula kwarta para ipamasahe. Nag-emergency loan ako sa among kompanya, bali 10,000. Ginbalibaran ako. Nagpakitluoy ako sa amon manager. Hindi gid kuno pwede, kay hindi kuno akon bata. So amo to, naghambal ako nga mang-hold up ako. Dalon ko ang mga loans ng kompanya. Pagkaaga, gintawag ako sa amon personal manager nga naokayhan na ang akon nga loan. Insigida, ginhatag ko dayon ang cheque sa akon bayaw. Naglupad sila dayon pa Manila. Dito na ibaluan na may cancer siya. Cancer of the vein. Cancer sa kaugatan. So, mo ato, ginchemo siya kag cobalt. Pagdungka namon sa Manila, ginduaw ko siya sa hospital. Upod ang amigo ko. Nagdala ako isa ka basket nga prutas. Pagkita sa hinablos ko nga babae nga magulang niya, banya tiyoy, tamang-tama ang dala mo nga prutas. Amo ina ang sarang ipakaon sa iya. Ginkumusta ko siya, ginpa lingling kami sa kristal. Nakita ko,
Puro lang aparatos ang lawas niya. Kag tama kaniwang. Dotulan putson sang panit. Gapiyong lang. Tapos, wala na buhok. Naglingling man ang amigo ko. Nagambal ang amigo ko nga, hindi na mabuhi. Sabat ko, may Diyos ang kalibutan nga maluoy sa iya. Pagwa namon sa hospital, ginhagad ako sang amigo ko nga magsimba kami sa Baklaran. Sa simbahan kami, gintudlo niya sa akon ang isa ka santos nga nagatindog sa higad sang altar, si Judas Tadeos. Sili niya dira ka pangayo sang bulig, kay mabuligan na siya, mabinuligo na siya, kung may dako ka nga problema. So nagkaput ako sa baston sang santos, kag magluhod, kag mga muyo sa iya. Tapos nagsaylo kami sa isa kadako nga larawan ni San Pedro Pio di Pietrelcina. Silin sa amigo ko, amo ina ang santos sang nagamasakit, bakal ka sang iya larawan, kag ibutang sa idalom sang iya hiligdaan. Pagdason nga adlaw, nagbisita ako sa iya, dala ang larawan ni Padre Pio. Galing ni Regine, bago magsulod sa kwarto niya. Ubahon mo ang sapatos, kag magsulob ka sang daw kapote. Tingin sikreto ko, binutang sa idalom sang iya higdaan. Naman ko tangin na blus ko kung anong ina, sabat ko wala Dason niya si Mana, pagdungka namon, nagbisita naman ako, dala naman ng isa ka basket ka prutas, laban oranges kag ubas. Laban ginakaon niya, o kung gina-juice. Gina-blender ang sari-sari nga prutas. Tapos ang niya kwarto, tama katugnaw, kag laban ang ginakaon niya, ice cream. Gintanaw ko siya, paagi sa kristal, to may development, kay gababay sa akon, kag magyihom. Kagang iya lawas, amat-amat, naunda na. Mga binula ng nagligad, amat-amat, nagtubo ang buhok niya, kag naulian ang iya lawas. Ginbalik siya sa Iloilo. Sang nag-ayo na siya, nag-eskwela siya liwat, hasta nga makaobra siya sa isa ka appliance center. Nagtama siya kasalawayon, palahubog. Kinambalan ko siya, nay, sinin ko, anay, nag-ayo ka na, daw wala ka gadumdum sa Diyos. Abi mo, inday, kung anong sabat sa akon. Hindi man Diyos ang nagpaayo sa akon, kundi doktor. Di mo to, ginsinggitan siya sa iya nanay. Gabaan kasi na sa ginahambal mo. Sa nakaedad siya, 20, nakaobra siya sa isa ka appliance center. Pila ka bulan, nakapangasawa siya. Sa hotel paginhiwat, ang gastos ang iya magulang niya nga lalaki, kaghasta ako. Okay, so kamo na gasto. So pila ka tuig, way sila ka bata. Nabaton man niya, kay nakaagi siya chemo kag cobalt. So nag-apply ang iya asawa sa pag-obra sa Korea. Alas 10 ang gabi, nagpanawag sa akon, kay mahulam sang kwarta, bali 5,000. Nagpamalibad ako. Pero gapakitluoy, kay flight niya alas 12 ang gabi. Kay sakaan man kuno niya. So ginpangayuan pa niya ako sang numbers ng bank book ko. Sa bangko lang ko nung ipaagi. Pila ka bulan siya sa Korea. Gintanaw kong akong bank book. Wala man may nagsulod. Ginsukot ko hinablos ko. Gintagaan ako 200 pesos. Mga 3 siya ka bulan sa Korea. Nabatian sa hinablos ko. Nga ari man lang siya sa Manila. Kag nagabusong. Pagpauli niya sa Iloilo, dala ang bata niya. Inkaduan ko siya para sukton, pero inday, ginpanaguan ako. Pila ka bulan, nabalitaan ko, nag-upod naman sila sang hinablos ko. Kinambalang ko hinablos ko nga. Batunon mo pa ang asawa mo, nga mo na ina, ang ginimo niya sa imo. Di sabat sa akon, kasal kami tiyoy, kag okay lang sa akon. Kaya hindi man ako kapabata, sigaano magsagod kami, nga hindi namon dugo. Hindi Regine, sa subong, dalaga ng ilabata. Kag nakita ko, palangga niya. Kag ang hinablos ko, tama ka pala inom, pero hindi maoy. Kag dawa ay kadumdum sang kabalaslan nga ginatawag.
Sa tanang inablos ko, amo ini ang daw hindi generous. Kagang asawa, tama kasuplada. Masugata mo, hindi gani kabugno sa imo. Sa nagligad nga bulan, nagalabot ang tanan niya nga utod kag bayaw, nagbakal siya sang dako kag imported nga whiskey. Siya mismo nakaurot sang ilimdot. Tingin sa way ko siya, nga saling ko, di ba laging bakal ang whiskey para sa mga bayaw mo? Nga ang naubos mo ina. Ano ang imno nila karon? Baw sabat sa akon, bakal na sila ya. Sabat ko, ti ka nami eh. Plawbog agit. Huwag ka nahadlok, kung nagbalatian ka. Sabat sa akon, ayaw nagid ako. Ti Regine, do kalawig nagid. Nagabinhod ang kamot ko kung kaisa. Nagabiring. Kung tadlong, hindi mo mapilo. Kung kapilo, masakit patadlungon. So, salamat sa pagbasa mo sa akong kasaysayan. Sa gihapon, Marco. Sige lang no? Kada tao may kanya-kanyang pag-iisip man Pero at least from your end, you did your best para nga mabuligan siya. Now, kung balik doon niya na, or hindi naman niya pagluyag na balik doon, it's up to him. Ang importante, nga nakabulig ikaw. Naganda lang daugtas, but pray para sa iya. So thank you, Gid, sa imo, Marco, sa imo nga pag-share diri, sa kasaysayan, sa imo mga hinablos. Mga kabombo, it is now 2:31 sa hapon. Magapanabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon, kaangay abis ang balay o kung sa... O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon ubra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon, kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang
interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk. Kita diri sa Kahapon Lamang program. Next story is from Lolo Abraham. Dear Tita Regine.
Mayong hapon sa tanan nga katapos sa Bombo Radyo, kag sa imo Ida Regine. July 19, 2022, COVID-19 gid sadto. Nagapanik ang mga tao pauli sa balay sa ila distrito. 6:30 PM may dala ako 3 ka kilos sa left hand kag 3 ka kilos sa right hand. Abot ako sa balay madulom. Sa idalom madulom man, wala pa makaabot ang nagadayon. May pin light ako, so ginukas ko ang plastic para nga makasiga. Saka ako sa hagdanan ni Ida Regine, kay makapot ako sa unang tapi isang hagdanan sa sulod balay. Sa ibabaw, nagasiga ang suga. May tawo, pero sarado ang pertahan. Kumpiyansa ako nga makakapot ako sa unang tapi isang hagdanan. 7 ini ka tapi, sa idalom semento nga talapakan. Nakadapyos ang kamot ko Inday Regine. Gindala ako kaanom ka kilo nga ara sa butkon ko pa idalom. So na-outbalance ako kay madulom. Salamat sa mahal nga Diyos. Nakakapot ang right hand ko sa kalaptan kahagdanan nga tubo. Inday Regine, una ang buli, nakapungko ako sa hagdanan. Sa ikaanom nga talapakan. Sakit ang likod ko kag kilid. Ang abi ko, hindi ako makatindog. Hinday ang mga dala ko nga 3 ka kilos kag kung ano pa baw ara sa idalom sa alagyan. Kung sa left side ako nagtupa, may sin. Ang atop, ang kurong ka manok sa idalom sin. Diba si hospital ang tupa ko. Salamat sa mahal nga Diyos nga wala ako maano. So madamo din salamat sa pagbasa mo sa akong sulat. Good luck kid sa imo and God bless you always. Kag sa imo na pamilya. Lolo Abraham. Baw mo gid na no, basta madulom gani, baw halong gid kita, especially brown out, tapos may edad-edad na kita, tapos may mga ginabit-bit pa kita, baw, tapos hagdanan pa ang aton niya sa lakaon. The more reason that we have to be very, very careful. Kabudlay ba na, no? Ang sa mga oldies naton, kiti kung kaisa, kung may edad ka na, brittle ng imo nga bones, ang imo nga tulan, baw. Kung kaisa mo na ang cause, no, mausdang or makatipalo or matumba. Tapos ang mo nang halinan, nga hindi na sila makalakat, ang iban wheelchair bound na gid. Kaya hindi na maulian ang ilang nga tulan, either na fracture or basta no, budlay. So dapat ang mga oldies naton dira hindi na magpagamo kon hagdanan situit ngati may nagaalalay sa inyo kag kun madulom hindi na mag-effort nga mag-try, mag-attempt nga sakaon or manaog pa sa hagdan kay kabudlay dito mabalaan no makadapyos aton tiil makadapyos aton nakamot kay ti madulom nga daan no so we have to be very careful. Diba si Jacqueline Jose recently lang, no, sa pila lang ka mga binula na patay, kay ti nahulog gali siya sa hagdanan, tapos wala siya upod. So, amo to, nangin cause gid sa iyang kamatayon. So, kita, dapat we have to be very careful gid. It is good na wala ka maano, ha, Lolo Abraham, pero next time, hindi na pagpilita to, Kung madulom, kung brown out, pwede man, no, ati, either ibutang mong imo nga dala, tapos careful ka kung gusto mo gid nga makasulod or makasaka gid sa imo nga kwarto or pwede man no hulat ka lang dira sa dalom para nga magsanag kag magsiga na ang suga. So anytime no safe ikaw nga makasaka sa hagdan. So tanan man kita hindi lang mga oldies kundi nga tanan-tanan gid kita. Kay kabudlay kung mabalian kita ay nako. Di budlay no. So halong gid at all times. Anyway, Lolo Abraham, thank you sa kinshare mo sa amon sa sininga hapon. Magabalikan kay LP, it is now 2:44, kaupod sa gihapon. Si Tita Regine.
ihanda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo. Alas 2:47 sa hapon. This time, basa naman kita sa sulat ni Lola A. A as in Ampere. My dearest Tita Regine, subong isahanon lang ako diri sa balay. Kag bisan malabo ang paningin ko, naghimulat gid ako magsulat. Kay permi man lang ako nagahigda. Tita na dumduman ko, ang isa ko ka-admirer sadto. Sa first year, teaching pa lang ako sa Sara. Kay balan mo, si nanay, kay mga utod ko, dito nag-estar. Kay may jutay ito nga funeral parlor. Primero, substitute lang ako. Pero sa ulihi, nag-temporary man. Kaya ang amon school sa barangay sadto, way back 1951, 1952, ginguba sa mabaskog nga bagyo nga ami. Kagdayon, gin-transfer ako sa Central Elementary School. Sa ulihin naman, gin-lay off ako kay wala kaabot ang rating ko sa civil service. Wala man nadugay ginkuha naman ako sa isa ka barangay, Complete Elementary School, grade 2. Tita may upod man ako nga isa ka teacher sadto. Kag duha kami nagaboard sa isa ka balay in front of our school. May isa siya ka anak na soltero sa ila balay.
tita, ginpangaluyagan niya ako, kag tama gid kuno ang luyag niya sa akon. Ang ila pamilya, isa man kadungganon nga pamilya sa ila banwa. Tita, gwapo man siya, pero siling sa akon sa mga co-teachers ko, kag mga cousins niya, nga maayo pa kuno magnobyo o magpamana ako sang tawo nga reformed na. Hindi isang tawo kuno nga ako pa ang mag-reform sa iya. Stuman. Tita, ginapasundan ko lang siya kag siling ko nga tapos ang klase, mapakasal ako sa iya. Ti siling ko mga 4 months na lang ang pagulat mo. Siling niya sa akon nga tama gid ang kaluoy kag luyag niya sa akon, gani mahulat siya kung saan o ang gusto ko. Siling niya pa nga, nini ang paring kung gustuhon ko, bisan ano oras, bisan sa tunga ka kang mga teachers o eskwela mo, by hook or by crook, kuhaon ta ka. Ugaling na luoy siya kuno sa akon, kay mabuot kuno ako. Tita, isa ka bes, ang upod ko nga teacher, kay kung kaisa nagapauli sa banwa, ti isa lang ako, kag nanay ka nagpangaluyag sa akon, kami lang, kay wala pa kabalik ang upod ko. Ito isa ka bes, nagahigda ako sa katre nga isahanon lang, hinay-hinay nga nagpalapit siya sa akon. Siling ko balan mo nga isahanon lang ako nga nagpalapit ka. Sa awa ng Diyos, tita, wala gid siya magtandog sa akon. Abi mo tita, ginerbyos ako. Kay kung ginlugos abi or gintandog lang ako niya, wala gid ako sang mahimo sadto. Tita, mayo lang, kay wala man siya magtandog. Ubisan maghalok lang o kaptan ang kamot ko, tita, wala gid. Ti sa pangamuyo ko, ginpamatian ni Lord Jesus. Sa uli, Tita Regine, gin-transfer ako sa Central School. Kagada hapon, nagapamasyar siya sa amon balay. Ginapasalig ko lang siya para hindi ako niya makidnap. Kay tuntong daan, kag dungganon ang ila pamilya. Tita, without knowing, sang udto, noon time, nagabot ang kotse sang tiya ko, utod ko nga lalaki, kag second cousin ko man nga lalaki. Ginkuha ako, kag dinala pa uli sa Iloilo. Pagpamasyar sining tao, nga nagapangaliyag sa akon, sang hapon sadto, namangkot siya kundiin ako. Siling ni nanay niya, ginsugat sang iya tiya, kay mabakasyon sa Capiz. Tita, sang ulihi, nabalitaan niya, naging pakasal ako, kagindala sa Manila. Pagkahibalo niya, nag-abat siya sa Manila, kag magsiling, nga by hook or by crook, bisan ko na may bana na ako, kuhaon gid niya ako. Pamo na gani, tita, for 1 year dito sa Manila, wala gid ako kalagaw-lagaw. Naghinulsol siya, nga kutani ko no, kung ginkuha niya ako sadto, nga sang ako lang, si nanay niya, kag siya lang sa balay nila, ay nakuha niya ako. Tita, pagbuot ini ni Lord Jesus. Tita Regine, pagbalik ko, halin sa Manila, after 1 year, nag-apply ako diri sa amon banwa, kag nabaton man ako dayon. Kaya nakapasar ako sa senior civil service exam. Ginlawgan gani ako sa division office, nga nag-elope kuno ako, sabat ko wala Nagadto gani ako sa office ng civil service, kag magpangusisa. Nga gin-lay off ako, nga wala man ako ka-receive sang akon nga rating, passed or failed. Nasapuan, tita, nga after 2 officers, ang mga nag-interview sa akon, nasapuan nga I was one of the 266 teachers nga gintamper ang amon examination papers. So natingala gid ako, kay nadala ang pangalan ko sadto, kag headline kami sa Manila Bulletin sadto, nga 266 teachers tampered ang papers. Pumayo lang, Tita Regine, kay nakapasar man ako sa senior teacher examination. So, amo to, nga nabaton ako, pag 1 year nga, awol, absence without leave, ay lastly, tita, medyo malawig na. Ining akon nga kasaysayan, so sorry lang, may the good Lord bless us, and more blessings or graces to all of us. Good luck and good health and God bless. Lovingly,
Lola Ampari. Lola Ampari, I hope you're doing good. Salamat, kid, ha? Ginabuhin-buhinan ta. Ang mga sangkatutak mo pa. Yung mga letters diri, nga wala pa nato nabasa. But anyway, kalma ka lang da, Lola. Just take your time, enjoy your day, enjoy your afternoon. Ang imo nga pag-siesta nila. Enjoy lang. Kag alert lang, no? Because anytime, nagabasa kita sa imo mga stories. So, diretsuhan ta, another Lola ang duyag man yung mag-share diri sa aton. This time, si Lola Beng. Dear Inday Regine, katahuran sa mga katapos ng Bomboradyo, ilipinigid sa imo. Nahanungod ini sa amon kasi Mario. Sang pag-retire ko sa kompanya nga akong niya ginubrahan, nagkadto sa amon balay sa subdivision sa Haro ang amon kasi Mario, upod ang akon utod, tungod na hibaluan nila nga nakabaton ako sang akon nga retirement pay. Ang amon kasi Mario, asawa sang amon anay kapitan sang barangay. Nagligad ang mga tinuig kag tion na sang suktanay, siguro mapati ka sang hurubaton, nga utang lipay-lipay, sukot away-away. Pagsukot sang akon utod, abi mo inday ko na nung sabat? Ay, hindi ako makasabat, kay ang patubas iya sang bata ko. Hanti, ginpamangkod sang utod ko kung saan o siya makakabayad. Abi mo inday ang sabat, sa buhay lang. Tiya sa subong, wala niya mabayaran. Dugay na nga napatay ang yabana nga ex-kapitan. Pagkahibaluman, sa akong hinablo sa pakaisa sa dason nga barangay. Nagkadto man siya sa balay sa Haro. Naghigda pa siya dito kay may kinahanglan man siya. Pagkaaga, ginwidrohan ko siya sa bangko. Nakahulam siya sang 25K. Nagbayad lang siya sa pila kasako nga humay, mga 5 kasako. Sa pagsukot ko sa iya, nagsaling siya nga wala na siya sang utang. Sang nagligad nga pila ka bulan after napatay siya. Quits na lang ato Sa napatay ang akong magulang at the age of 97, ang umagad sa amon nga kasi Mario, nga nakahulaman sa akon, atong nagsiling siya nga sa buhay lang siya mabayad. Nakahulaman siya sa amot sa patay, sang 1,500. Nagbayad lang siya sang 500 pesos. Tubtub karon, huwag na siya kadumdum sang utang niya. Daw sa wala lang, kung magkita ay kami sa banwa. Inday, nag-invest man ako sa isa ka memorial park sa Kalinog, intended para sa akon 4 ka mga sisters. Ang isa sang akon yung mga sisters, ginlubong didto. So may ara pa nga 3 nga remaining lots nga na-reserve. And I made it a point to remit the monthly installment through sa secretary. Unfortunately, why man sa resibo nga gin-issue? And only to know and find out that what was given to her, wala niya magali ginarimit sa ila office. Pagkatapos nakabaton kami sa sulat halin sa Municipal Treasurer's Office, there were around 40 or more nga nakabaton sa the same letter. According to the office, ang lugar kung sa diin ang amon nga mga departed relatives ang ginlubong, wala gali ginapanag-iyahan sa among nga memorial park. Portion of the place is owned by the Municipal Treasurer's Office. All of us concerned were surprised to know may tarpaulin outside the office of the Memorial Park regarding sa sininga secretary nga gin-refer ko ang problem sa PAO sang Haniway. However, when she was summoned, why siya nag-appear? Abi mo bala, nakahatag ako a total of 64,000. I haven't heard of her whereabouts until now. As alleged by those who were affected by the scam, sila man kuno wala man sila kabaton resibo. Per our info, ang inisya hindi na malocate. I wanted very much to contact the owner of the Memorial Park. However,
Due to my situation, I could not travel longer without the use of a cane. Besides, due to monetary constraints, it's the chance to go to the city that is very slim. So I hope you understand my situation. Keep safe and best regards to all contributors sa kahapon lamang program. This is Lola Beng, 84. Salamat. Lola Beng, doon di man nami ang gigatuan, no? Sang imo nga kwarta, nga ti supposedly, ginasave mo manatani sa imo nga retirement, sa imo nga pag-edad, sa imo nga pagtigulang. Galing lang kay ti that time, no? Gusto mo man tani nga makabulig, pero ti do hindi amo, no? So ang sinuktanay na do hindi na amo ang manami isang una nga dalagan sang istorya. Ang ining regarding sa Memorial Park, mas manami gid, no? If you gonna have somebody or may makatuan ikaw nga abogado para nga may baluan mo basi kun pwede mo pa, no, nga ma-retrieve ang imo nga kwarta or basi pwede man, no, nga maka-inquire ikaw ti what will happen kay amo na ina nga hindi gali to owned sa amo to yang Memorial Park nga duta tapos maging lubong na kamo to ang isa mo ka sister. So what will happen? So nami man, no, kung may hinablos ka da or may somebody ka da nga pwede gid nga makaupod sa imo para nga mabuligan ikaw, no, makaistorya ikaw sa mga tao nga dapat nga may istorya mo regarding this so that mabalaan mo man kung ano na ang status. For the meantime, sige, relax lang, ha? Hindi na magpa-stress kay hindi na makadugang paayo sa imo nga kahimtangan. Lola Beng, salamat gid for sharing with us also your stories sa saling nga hapon. And to those nga may ara man yung mga istorya nga luyag man i-share diri sa KLP, nagahulat lang ako sa inyo pag-email sina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ang pagsulat ninyo kag pagpadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ang mga paborito ninyo ng mga dramas, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. I'll see you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.